ព្រះអធិមនីព្រះប្រធាននៃពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិក ថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់ព្រះអនុប្រធានទី1ទី2គណៈកម្មការនាយកឧត្តមព្រំប្រឹក្សាគណៈកម្មការប្រធានាធិការគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលជាសមាជិកនៃពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកដោយសេចក្តីគោរពក្រាបក្រែងអំពីចម្ងាយមើលលើទៀតខ្ញុំប្រកាសសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកទាំងពីរគណៈនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា ព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមនិងប្រធានានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ក្នុងពុទ្ធសាសនមណ្ឌលដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនកូនក្មួយប្រុសស្រីទាំងអស់ជាពិសេសនៅក្នុងទីនេះសូមចម្រើនពរលោកគ្រូធម្មានន្តដែលជាវាគ្មិននៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ពុទ្ធកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរគឺកម្មវិធីនេតិអសោសាស្ត្រព្រះពុទ្ធសាសនានិងប្រពៃណីដែលយើងបានរៀបចំឡើងហើយកម្មវិធីនេះ ក៏ជាការចូលរួមសហការដូចដើមជាមួយនឹងលោកគ្រូហើយបានផ្សាយអស់ការច្រើនយាយយូមកហើយដោយយើងផ្សាយចូលពីឆ្នាំហើយដូច្នេះកម្មវិធីនេះបានការទទួលគាំទ្រអំពីប្រកាសនាគុណចាស់ពុទ្ធបរិស័ទយ៉ាងច្រើនក្នុងការសន្ទនានិងការស្រាវជ្រាវរបស់លោកគ្រូប្រាប់បង្ហាញ ហើយពុទ្ធបរិស័ទយើងបានស្គាល់នៅប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ព្រះពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជាប្រវត្តិសាស្ត្រពុទ្ធសាសនាដោយប្រការច្រើនយ៉ាងនៃរឿងខ្លះហ្នឹងគឺសឹងតែយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងមិនដែលបានអានជួបប្រទះហើយក្នុងនាមជាពុទ្ធសាសនិកជួនកាលក៏កន្លែងខ្លះក៏យើងអាចបានដឹងថារឿងហ្នឹងវាកើតឡើងយ៉ាងម៉េច ជាពិសេសនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាកម្ពុជាយើងក៏មានរឿងនៅខាងក្រោយនឹងច្រើនតកតងទៅនឹងការគោរពការបដិបត្តិបែបព្រះពុទ្ធសាសនាប្រពៃណីគណៈអញ្ចឹងគឺនៅក្នុងឱកាសពេលនេះខ្ញុំគណៈបានឱកាសជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃសុក្រទី26នៅចំថ្ងៃឧបោសថសិល ថ្ងៃនេះថ្ងៃសុក្រ14រោចខែស្រាបឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី21រោចខែសីហាឆ្នាំ2022ជាថ្ងៃឧបោសថដាច់ខែស្រាបដូច្នេះខ្ញុំគណៈមានកតញ្ញូបានម្ដងទៀតហើយជជួបជជែកជាមួយលោកគ្រូកាលពីសប្ដាកន្លងទៅហើយយើងបាននិយាយអំពីបឋមសង្គាយនី ដែលជាហេតុមួយដែលព្រះសង្ឃាធិការចារ្យបានប្ររព្ធនៅបឋមសង្គាយនីនេះដំបូងគឺតម្រូវឲ្យព្រះមហាកស្សបៈនឹងបានសាកសួរដេញដោលទៅនឹងព្រះឧបាលីតកតងទៅនឹងគម្ពីរព្រះវិន័យឬក៏ព្រះវិន័យ ព្រោះដោយដែលលោកគ្រូបានលើកឡើងពីសព្ទាមុនអញ្ចឹងព្រះមហាកស្សបៈបានពោលថាមនាលអាវុសោសង្ឃទាំងឡាយសង្ឃនៅក្នុងឱកាសពេលនេះយើងគួរសង្កេយនីនៅធម៌និងវិន័យណាសង្កេយនីនៅធម៌និងវិន័យអញ្ចឹងណាវិន័យគឺជាខាងដើមវិន័យគឺជាឫសគល់វិន័យគឺជាអាយុនៃព្រះពុទ្ធសាសនាព្រោះហេតុដូច្នោះបាន ជាត្រូវសង្គាយនីនៅព្រះវិន័យនឹងទុកជាខាងដើមគណៈទុកជាខាងដើមហើយព្រះវិន័យនេះតម្រូវឲ្យព្រះមហាឧបាលីបានចូលព្រះអង្គមកដើម្បីឆ្លើយនៅព្រះវិន័យព្រោះព្រះឧបាលីទទួលបានការតែងតាំងទទួលបានការស្ថាបនាអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផ្ទាល់ថាអេតតកេងភិក្ខវេមមសាវកានាំងភិក្ខុនាំង វិនិយៈធរិយនឹងយតិទាំងឧបាលិណាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយបណ្ដាលភិក្ខុទាំងឡាយដែលជាសាវករបស់តថាគតអ្នកត្រត្រង់នៅព្រះវិន័យនឹងគឺស្រេចនៅលើឧបាលិណានេះគឺជាការស្ថាបនារបស់ព្រះដំបូងប្រភពទៅលើអសិទ្ធិមហាសាវកព្រោះហេតុដូច្នោះព្រះឧបាលិមានតួនាទីបកស្រាយព្រះវិន័យហើយកាលពីសព្ទាកន្លងទៅលោកគ្រូបានលើកឡើងអំពី
ការធ្វើនៅបឋមសង្គ្រោះធ្វើនៅបឋមប្រាជ្ញគឺសួរសិក្ខាបទទី1ហ្នឹងក៏សពគ្រប់ហើយចប់សពគ្រប់ហើយប៉ុន្តែតាមប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរយើងធ្លាប់ឃើញពិធីអានត្រៃអានត្រៃបន្ទាប់អំពីសន្ទនាបន្ទាប់អំពីលោកដែលតាំងតួជាព្រះមហាកស្សបហើយនិងព្រះឧបាលីហ្នឹងបានសាកសួរដេញដោលនៅក្នុងគម្ពីរព្រះវិន័យទៅហើយមានពិធីអានត្រៃហើយក៏ឃើញព្រឹកមិញនេះលោកគ្រូបានแชร์មួយតកតងទៅនឹងការបង្ហោះឡាយអានត្រៃគឺសូត្រនៅព្រះវិន័យហ្នឹងគឺមានពាក្យយន្តេអ្នកភគវតាបស្សតាជាអ្នកតាឯជាដើមហ្នឹងណាប៉ុន្តែនៅមួយចំនួនកន្លែងអានត្រៃហ្នឹងទៅជាមានបែបបត់ផ្សេងហើយភាគច្រើនឃើញតែ 4 អង្គឬក៏ពេលខ្លះរអ្នកអានត្រៃហ្នឹងមិនបានឃើញត្រឹមតែមួយអង្គក៏សឹងតែមានលោកគ្រូចំពោះព្រះសង្ឃទីកាចារនៅក្នុងបឋមសង្គាយនីវិញបន្ទាប់ពីព្រះឧបាលីបានឆ្លើយនៅបឋមបរាជិកនឹងចប់ឬក៏ចប់នៅសិក្ខាបទនីមួយៗគម្ពីរនីមួយៗហ្នឹងតើព្រះនេកថេដែលខ្មែរយើងហៅថានេកថេហ្នឹង 4 អង្គ 1 អង្គ ឬក៏ប្រមាណអង្គសម្រាប់ស្វាតជាយហើយស្វាតជាយដូចម្តេចស្វាតជាយតែមួយបាត់ពីរបាត់ហ្នឹងឬក៏ស្វាតជាយទូទៅទាំងអស់ដូចម្តេចក៏សូមលោកគ្រូចាប់នៅមេឃហើយសូមអញ្ជើញរៀបរាប់អត្ថាធិប្បាយសេចក្តីផ្ដើមយ៉ាងណាហើយនឹងឆ្លើយនៅបញ្ហានោះខ្ញុំគណៈអាត្មានឹងសួរបន្តបន្តតទៅទៀតបងសូមគ្រប់ជ្រុងនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យជាទីសក្ការៈសូមថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្តេចព្រះសញ្ញុសម្តេចគុណចាស់គូព្រះអង្គគណៈសូមថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូព្រះប្រធានពុទ្ធិកសមាគមព្រះអង្គគ្រូព្រះអនុប្រធានគូព្រះអង្គព្រះអង្គគ្រូសមាជិកហើយជាពិសេសក្នុងពេលនេះគឺថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូព្រះអគ្គលេខាធិការរបស់ពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកឬក្នុងនីតិអសោសាស្ត្រព្រះពុទ្ធសាសនានិងប្រពៃណីនៅថ្ងៃនេះជាប្រធានបទដែលប្រកាសណាជាអម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងបងប្អូនយើងដើម្បីចូលទៅធ្វើការសិក្សារៀនសូត្រនៅក្នុងនាមយើងជាពុទ្ធសាសនិកគឺមានន័យថាយើងគឺជាអ្នកគោរពរាប់អានព្រះពុទ្ធសាសនាយើងកុំចេះតែជឿរឿងប្រដេះប្រដាស់រឿងជឿប្រដេះប្រដាស់ហ្នឹងគឺថាវាជារឿងច្បុកច្បល់ណាស់ដូចទុនសាយដេកចិត្តនឹងគល់ភ្នៅហើយភ្នៅវាធ្លាក់ទៅវាបុកដីផ្អើលអស់ទៅជាផែនដីខ្ទេចអស់ហើយលំផែនដីផ្អើលតតគ្នានឹងរត់បាក់ដៃបាក់ជើងតែកាលណាយើងមិនរៀនវាទៅជារឿងឆោតល្ងង់ទៅឆោតល្ងង់ហើយតែគេនិយាយពាក្យប្រហែលនឹងធោយើងយល់ទៅធោបាត់ហើយយើងជឿថាជាធោជាអាអញ្ចឹងទៅហើយពេលខ្លះយកព្រះពុទ្ធសាសនាមកដាក់មុខពេលខ្លះទៀតយកព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់មកដាក់មុខមនុស្សយើងកាន់តែជឿទៅទៀតព្រោះតែមិនបានរៀនអានឹងព្រោះតែយើងល្ងង់ល្ងង់ហ្នឹងគឺថាធោជាមោហៈហ្នឹងឯងល្ងង់ដូចឯងឥឡូវយើងមកសិក្សានៅក្នុងរឿងជាប់តាក់ទងនឹងសង្គីនីគឺជាការចងក្រងព្រះពុទ្ធវចនៈជាពាក្យបង្រៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គគ្រូអគ្គលេខាធិការបានសាកសួរខ្ញុំកណាក៏បានជជែកក្នុងសប្តាហ៍មុនដែរជែកសប្តាហ៍មុនហើយយើងឃើញចំណុចមួយកណាចំណុចនេះគឺថាខ្ញុំកណាសុំសែសៀននឹងមានន័យទៅគឺជាអ្វីដែលមាននៅក្នុងគម្ពីរពុទ្ធសាសនាគឺអត្ថកថាកណាគឺអត្ថកថាអញ្ចឹងចំណុចដែលជាប់តាក់ទងជាមួយនឹងគម្ពីរសមន្តបាសាទិកាណាចាស់នេះសមន្តបាសាទិកាបាទណាសមន្តបាសាទិកាគឺជាព្រះអត្ថកថាព្រះវិន័យនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាហើយក៏លោកមានការរង្គាយសេចក្តីរឿងរ៉ាវជាប់តាក់ទងនឹងចំណុចសំខាន់មួយដែលខ្ញុំក៏ដែរនឹងលើកឡើងដែលគុណចាស់
bạn lược là ní dương đừng mưa chung nói chung khăn ní xong bà đi chả xò tích tứ đó. Còn là nơi trăng sẽ có đây mùi đại bàn bà chịa thà bà chá vi xa chân nè bà rệ dù xà nế bành chá ạ rà hân tạ sà tà ní sang gà hăng ạ rô bệ tạ nẹ dì nì vẹ cần nạ sạch chia dạ mà càng sâu. Mình này thà khăn nông ti bình chọc này sầm nú hai nâng chậm lời. Cần nạ mình này thà khăn nông ti bình chọc này sầm nú nâng chậm lời. Bởi ả rò hòn pram rời ọn. Bởi ả rò hòn pram rời ọn. Lớp phơ ca sạch chia dì bụ tàm nấy đại ban lược lãng cánh ca sân kỳ dân nịa. Chân mình này thân nơi bêl đại trợ ban bình chọc nơi xâm nua nâng châm lâu nì mùi nì mùi cứ bria rõ hôn tầng pra bà rây ăn tầy mà đón lược lược ca sạch chìa chì bố đại khám ai dương nì dung khu nông át tầng này tha chưa cả an trai nâng vi pru hai đấy bàn an trai an tầng bay vi pru an tầng bay mình đây ta cân nông về cân nông sân kê dân ní trực an tiền bệnh vi nấy chìa bệnh hệ tì mũi an bệnh sốt chìa bệnh hệ tì bí nâng an bệnh áp bệnh thâm chìa bệnh hệ tì bay hay trong trời nâng cứ cập lành đôi chì liên chì kê nâng người ta cân nông an trai nâng nhưng chân an trai nó cứ chỉ cả an tầng bay nâng thì dân hàng là an và trai về đó nâng ấy an tầng bay nâng ấy dân hai dân hàng an trai còn tại ở vây để dân từ mơ thật ta bảo vệ bảo rõ đồn ta rồi bảo dân lược dược một an trai nâng ta vừa an tam đồng na rương ra để miên được cái nông sầm bay nương rửa chân dân từ mơ tiếp anh ấy cứ chỉ cầm pi để khiêm một cái nào khiêm bằng hai đích mua thật sầm mòn tập ba sát cả cái nào chỉ ắt cả thà bề vị đấy để bẩn chul ông pi rương cá thứ sinh kỳ gì nè nhưng chẳng dừng từng mơ cái nông ai cả giá trị lệ mùi tiết cứ miền nơi cái nông xa ra thật tí bình đi đầy ca tại mà đồn tới dương từng mơ bí bù khiêm cả nào bàn mơ từ nơi khănông sarat đấy rồi cơ khănông viện chia ra put thị đầy cá luôn các bạn lược là ơn chấm nồi tròn nâng đá lược lược là ơn chấm nồi tròn nâng đá để lược lược là ơn tới sẽ cái đấy nó người ta mình chỉ khóc khi ấy bảo bàn thế là mình chỉ khóc khi ấy bảo bàn thế nơi khănông sẽ cái đấy đại miền nơi khănông viện chia ra put thị đầy cá hay nơi khả năng sẽ có đây đại miền nơi khả năng xa ra thạ tí bình đi đại ca đại chỉ cầm phí bình dùl sẽ có đây từ nơi khả năng ạ tạc thà cầm phí xâm khăn nâng bột sạch xa bảo dưỡng tí mũi cứ ạ tạc thà nâng hay đại trời bằng rít sẽ có đây là bỏ phá trái về đó hay tí phí cứ chia cầm phí đại ca đại trời bằng rít sẽ có đây là bỏ bởi ta cả thả năng để dân từ riêng năng lược lược là cho tiện tương nơi khôn ông bọt bọt này cả lược ở bọt bọt thể rạ cho tiện tương chỉ mùi nâng cả an trái nâng cứ thả lốt an nâng cứ thả mình mến chỉ cả an nơi xùm nu rồi bọt ព្រះមហាកស្សបៈសួរទៅព្រះឧបលីឬក៏ការឆ្លើយសំណួររបស់ព្រះឧបលីនៅក្នុងបទសង្ខេបទេតាមន័យនៅក្នុងដីកាគឺថាលោកសោតនៅពាក្យដែលមាននៅក្នុងបទនៃបឋមបរាជិកទាំងមូលតែម្ដងគឺថាសោតនឹងគឺថាសោតនៅបទនៃ បឋមបរាជិកទាំងមូលតែម្ដងគឺថាទាំងពីរទៀតថាតេនខោបណៈសមយេអ្នកតែម្ដងនោះចា
Vì ta sốt bị nâng tay mà đón. Cứ khi sốt được cái đông bị tay phổ vật tới cái đông và trai về đó nâng. Vân tay ưu tổ hô ta khăn nông và trai về đó bỏ dương chẳng ạ. À. Bà dương thì dây thật thế. Cái này khăn nông sừng kê dần đi nâng luôn. Lực là ơn trâm bị về rãnh chạc căn tới bị bà rãi chạc căn tới hơi cho. Mạch bậc khả năng vì nơi ở bãi đỏ dưỡng lùm cha miên tăng âm phê về rãnh chạc căn tới nông. Nè nếm cha mẹ miên tăng về rãnh chạc căn tới chân dân mạch đệ. Nơi khả năng dựng ở đây nâng tam cập bật tới bọt này về rãnh chạc căn nâng ánh cứ chi sạch chi di răm phạc cao. Sạch chí dì răm phạc cao. Mình này đã cao bỏ rộp thẳng đám này bắt sạch chí ấy này bắt thay rạc thẳng lại nụ. Vì bố lược lược rương rai chập tiệm tương chỉ mùi nâng về răng chạc càn màu tình ớ. Đâm bấy ấy đang ngầm bì rương đi tiên chập tiệm thơ nâng bắt đập bụt tập ảnh nhát mùi chụp nuôn. Hay chi về xe rương rai chập tiệm tương chỉ mùi nâng cao bỏ rộp nữ. Và thăm mà bà rai chức bà rõng mình bên bà rõp đã ạch miền hết, ạch miền đầm nào tì. Tụ bây chỉ thà bê khá lạc bà sẽ rây bót lúc miền bà nông thức xông bà ông bà nhát sẽ khá bọt. Còn thế bà ạch miền hết đầm nông ấy bà nhát đầm bà nhát rồi ấy. Nhưng chẳng, về răng chả can nâng. Có trách bàn bà rõp tăng bì khá nông bà thăm mà sẵn kì nhìn nâng mà đây. Đại chỉ bắt sạch chí dì răm bà kà. Nhưng chẳng làm chả? Chỉ bắt sạch chi rắm bà cà. Nhưng bàn chi nơi cái nông sạch đây nâng dương từng mớ. Bà mình chân nghe thật thế chẳng bà thay rạ tầng lái lột lực. Sân kê dân đi máu lột sốt sạch chi trâm tay vừa răng chạc căn. Bà ra chạc căn máu. Nhưng chân vừa răng chạc căn nâng bà hai dân nà ra xe bà thay má. Thầm nhận bàn giờ cho sân kê dân đi thế. Nè bị ách lược. Chỉ rừng tỏa chẳng bàn, mấy nếm chá? Ai lược chỉ rừng tỏa chẳng bàn, mình thì mình chẳng thể. Cứ chi bỏ rốc, sẽ chi dì răm bạc cà. Nhưng chẳng, dương từ mơ, sẽ cái đấy nếu kìa ngủ ná xong xe bằng tách, nơi có đồng xà rạch thạ tìm đi đầy cá, cái đó xong xe nơi có đồng nâng đầm bầy kênh con chá. Nâng bồn bà ôn, dương từ mơ, cầm bí xà rạch thạ tìm đi đầy cá thằng hồi cảm ơn dùng của na chết thà tha tại ai như dân tới giờ na cái tấn chết thà là ngay mấy cái hai là cảm ơn chết thà tha ai dương tha nó bị bạc cát chỉ miên cái buôn miên khnà bạc lo phật bạc cát men nè bên lại kì nhé nè bên đi máu nè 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 bị cái lại nắng là dùng của na cho sinh nhà tầng on nắng cứ bị chết thà nè bạ tham á bạ rái chỉ kế sang cả hạ miru lai he panca arahanta satani sanggahang araupe tak ne yini we kena saichie ya makang so tena sabajena putho pekewi varanchi chang varatai te cha ne sang saichie ya rampakal le yi we satu karang tata mini we ya mahapatawai utaka prayantang katva kampatha njang ne kdong se kdai nang kdong và tham ở bà chức đại priarahan tăng pramaray ông được công ca để lột lược là ông canh sừng kia dần đi lột của ban phơ ca phát chia đôi cả nát đôi bụ tạm nay để ban lược là ông ca canh sừng kia dần đi nâng cái đồng bà tham bà chức nâng vấn đề bắt đại chia ca bỏ rập hàng đám để ca phát chia rồi bỏ thề ra tăng ơn nâng ấy lúc của bạn bỏ rộp là ơn tăng ẩm phí về răng chả can màu. Tăng ẩm phí tên là sạm mà dên là bút thô bởi vì về răng chi răng và hà ra tệ ta ta xa mây nu. Bởi đồ miên bởi phía. Bởi bút đồ miên bởi phía bởi ông trung cuồng nơi về răng chi nó. Cứ đồ miên tăng bởi đồng màu. Hay được cái đồng ca chấp bắt này môi đi ấy. Mà hà bắt tệ phí ní của bạn hạ đô chỉ ơi nơi xa tù cả. Phải đây rồi hốt đó tức trơ phải đây rồi hốt đó tìm một phút này tức trơ phải đây cơ bản tùm rớt nhóm nhóm cái nông cá áo xa tù cả cái nông cá áo xa tù cả ngày vừa tập mà tiết nâng cơ bản vừa ca dần ghi nít nâng phá chức đồ xe
បន្តមកទឹកកំណត់ថាបរាជិកកម្មអញ្ចឹងជាដើមអញ្ចឹងទៅហើយអញ្ចឹងបានថាយើងទៅមើលនៅក្នុងសេចក្តីដែលមាននៅក្នុងវចរៈពុទ្ធិដីកាលោកលើកឡើងទៅនៅពេលដែរបទរៈទាំងឡាយដែលលោកស្វាធ្យាយហ្នឹងគឺជាការស្វាធ្យាយនៅបទនៃព្រះវិន័យ3ដកទាំងមូលព្រះវិន័យ3ដកទាំងមូលមិនមែនជាការស្វាធ្យាយនៅក្នុងបទសង្ខេបដែលលើកយកមកសង្កេតនេះទេនេះបាត់ស្វាត់ជានៃបេដកទាំងមូលដែលប្រវត្តទៅក្នុងបឋមបរាជិកដែលថាកណៈសៃជាយមៈកង្សុនេះដែលថាព្រះអរហន្តទាំង500អង្គលោកធ្វើការស្វាត់ជាដែលពួកនោះគឺជាការស្វាត់ជាដោយបាត់ព្រះពុទ្ធដីកាព្រះអង្គដែលជាបាត់ពុទ្ធបញ្ញត្តិរួមជាមួយនឹងរឿងនិទានហើយបានលើកឡើងរឿងនិទានលោកថាចំពោះបរាជកនិទានដោយសារពាក្យរបស់ព្រះមហាកស្សបៈបានសាកសួរថាកថាបញ្ញត្តិដែលសំនួរសួរថាបថមំបរាជិកំអវុសោឧបលិកថាបញ្ញត្តិដែលសំនួរនឹងសង្កេយនីនឹងព្រះមហាកស្សបៈសួរថាឧបល័យដែលមានអាយុតើបឋមបរាជិកព្រះពុទ្ធដែលមានប្រភពព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិក្នុងទីណាអញ្ចឹងពាក្យព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិនៅក្នុងទីណានេះដើម្បីឲ្យព្រះឧបល័យសម្ដែងរឿងនិទានអញ្ចឹងបានជាត្រូវមានរឿងនិទាននឹងដែលប្ររពឡើងនៅក្នុងខាងដើមនៃបទពុទ្ធបញ្ញត្តិនឹងរឿងនិទានរបស់បរាជកនិទាននឹងឯងជារឿងនិទាននឹងឯងអញ្ចឹងបានកើតពាក្យថាវេសាលយានេះអញ្ចឹងបានកើតទៅជាការស្វាធ្យាយនៅពេលដែលរៀបគឺថារៀបស្វាធ្យាយទាំងអស់គ្នានឹងយ៉ាងម៉េចស្វាធ្យាយនៅបទក្នុងបរាជកកាន់ក្នុងបឋមសិក្ខាបទតែម្ដងអញ្ចឹងយើងកណាសូមបង្ហាញសូមシェアបន្តិចទៀតក្តារយើងទៅបើកមើលក្នុង3ដកលេខ1ចាសូមបើក3ដកលេខ1ម្ដងក្តារនេះគឺជាព្រះវិន័យ3ដកលេខ1ដែលជាភាសាបាលីនេះគឺជាបទស្វាធ្យាយរហូតដល់ចប់បរាជិកតែម្ដងនៅក្នុងការស្វាធ្យាយហ្នឹងឯងនេះគឺស្វាធ្យាយថាតេនអ្នកខោបញ្ញសមយយេនអ្នកវេសាលិយាអវិទុរេកលន្តគិមមោហោតេតតថាសុតិនោនាមកលន្តពតតោសិទ្ធិពតតោហោតេអត្ថខោសុតិនោកលន្តពតតោសម្ពហុលេហេសកាយគេហេសត្តហង្វេសាលង្អគមសេកេនចិត្តវង្ករណីយេនឧទោចឹងថាសម័យនោះឯងមានស្រុកឈ្មោះកលន្តក្រៀមមិនឆ្ងាយពីទីក្រុងវេសាលីពេលនោះមានកុលបុត្រមួយជាកូនរបស់អ្នកកលន្តក្រៀមជាសទ្ធិបុត្រឈ្មោះសុតនៈលំដាប់នោះសុតនៈកលន្តបុត្រនោះមួយអន្លើយដោយសំឡាញ់ជាច្រើនបានធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីក្រុងវេសាលីដោយករណីណានេះមួយអានឹងប៉ុណ្ណឹងទៅឧទាហរណ៍ចឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលសង្គីនីហ្នឹងនៅក្នុងការអានត្រៃហ្នឹងគឺបទនេះឯងដែលនៅក្នុងគម្ពីរវចរៈពុទ្ធិដីការួមជាមួយគម្ពីរដីការជាច្រើនបានបញ្ជាក់ថាព្រះថេរៈទាំង500អង្គមិនស្វាធ្យាយតែផ្សេងទេគឺស្វាធ្យាយទាំង500តែម្ដងលំចាស់នៅក្នុងហ្នឹង500 500មាននឹងព្រះមហាកស្សបៈមាននឹងព្រះអានន្ទទាំងអស់ហ្នឹងឯងមាននឹងព្រះឧបល័យទាំងណាមិនស្វាធ្យាយប្រមាណអង្គហីអត់ស្វាធ្យាយអង្គឧបល័យទៅលោកដើមវិញមិនទេស្វាធ្យាយទាំង500តែម្ដងអញ្ចឹងនៅក្នុងការស្វាធ្យាយមិនមែនទៅស្វាធ្យាយត្រឹមសំនួរសួរក្នុងសង្កេតនេះទេគឺជាការស្វាធ្យាយបត់នេះតែម្ដងអញ្ចឹងបើសិនបើយើងយកពាក្យថាអានត្រៃឲ្យត្រូវជាមួយនឹងពាក្យថាជាការស្វាធ្យាយដោយគណៈដែលប្រើពាក្យតកណៈសច្ចាយមកាំងសុខដែលព្រះអរហន្ត500អស់ហ្នឹងគឺជាការស្វាធ្យាយនៅបត់នៃបត្រៃវិដកក្នុងប្រែកព្រះវិន័យនីមួយៗទាំងមូលតែម្ដងប៉ុន្តែអ្វីដែលប៉ុន្តែខ្ញុំកណាលើកឡើងនេះគឺចង់បញ្ជាក់ថានៅខាងក្រោយមកដូនតារបស់យើងលោកក្នុងកម្មវិធីបុណ្យសង្គីនីលោកក៏បានដកនៅបាលី
bà lấy nó miền này thì cứ chỉ bà trai về đỏ nó không chứ hôm nay này cầm pi bà rải bà rã bà sân bà khai dướng cứ bay đỏ lấy đập mũi không chứ na cái nào bay đỏ lấy đập mũi nó luộc dớt mơ phơi chía cà sốt đập mùi nó sầm tô cái nào chứ vậy không bay đỏ lấy đập pi cái nào bay đỏ lấy đập pi chúng mình đang dây khâu tiền nè vừa cầm pi bà rải bà rã cứ đập pi đập bay cả năng dây bị đập mũi cứ được cầm pi cho nó vẹo lại vậy nó cứ đã về khắc kịch về rương bà rẻ bà rã nó bà nó giờ dầm đây giấy tôi chơi nhận đọc mua vậy nào nó chẳng cần là chia sài vùng ôn là chia sài vùng mình bị đọc đọc mùi tế cứ bị đọc lệ đọc pi cứ đồn ta nâng cứ lột được ban đọc tranh pi bà vì nây à bị đọc nâng cứ ta lệ đọc pi mình nây cầm pi bà rẻ bà rã được cái nông sao là sạm hà bà rẻ sao là sạm hà bà rẻ nâng cứ đã lột đọt tròn đằng ấy đại dớt từ vơi chía cà sốt được cái đông buôn khanát này bên vì này này bên vì này cứ bịa sầm nú nâng chầm lái rồi bọc bẹm mà cà sấp á xuống chầm bọc bẹm ôp lấy nâng bịa rồi bọc bẹm ôp lấy lái chầm bọc bẹm mà cà sấp cái này nâng để lột dớt từ vơi chía chầm này này cà sấp chỉ ăn trai này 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 cứ bày đọt lệ đọt pì ấy bông ồn dữ nữa bày đọt đọt pì nữa dân chập đàm nó sôi nằm mô này anh đây sôi ăn trái cái sôi nằm mô nó mà chập và tập pi sôi nằm mô hết ban sôi đình nhà này nè sôi nằm mô nứng ban sôi yon tên nẹt phe gẹo vẹ ta chi nẹt ta pa sa ta arahata samma samputhen nẹt pa thamang para chỉ căng cắt thà bánh nhát tăng bịa tăng ở nó cứ chỉ sầm nu ở bắp bà mạc sát căng ả rập phe cái sầm măng bạch thâu sầm măng át thế tát thà bánh nhát tê anu bánh nhát tê anu pan nẹ bánh nhát tê sáp bọt thà bánh nhát tê cả tê sáp bánh nhát tế sa thi ra nắp bánh nhát tế sa thi ra nắp bánh nhát tế e cả tàu bánh nhát tế ốp tàu bánh nhát tế bánh chăn năng ta tì mau khót tế sa năng cắt thao kẹo thang cắt thạ bà rây dạp bánh năng cắt thơm mên nè ốt tế sen nè ốt tê sang a kê chả tê chả tôn năng vi bát tây năng cả tà ma vi bát tê san tân năng a bát tắc gắn thiên năng cả tà mau a bát tắc gắn thô chân năng a bát tê sa mốt tha na năng cả tây hê sa mốt tha nê hê sa mốt tha tê tê chả tôn năng Atikaranang Katamang Atikaranang ហូតហូចដើមលហូតចុងក្រោយលហូតដល់ទៅកសវចនាំងគេអ្នកភៈតន្តិអញ្ចឹងកលែងនឹងដែលយើងមើលទៅជាសំណួររបស់ព្រះមហាកស្សបៈដែលសួរព្រះបាលីនឹងសួរថាបឋមបរាជិកព្រះដែលមានអភិអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជ្រាបច្បាស់នៅការនៃបញ្ញត្តិសិក្ខាបទឃើញច្បាស់នៅប្រយោជន៍ 10 យ៉ាងនៃការបញ្ញត្តិសិក្ខាបទ trung bảy nhát khănông tì na trung bảo rập nơi bồ câu na pru hương rau đừng mà đấy bảy nhát trầm buồn giáng cứ bảy nhát mui anu bảy nhát mui anu pan là bảy nhát mui sáp bát là bảy nhát mui bát tê bảy nhát mui sa thê ra na bảy nhát mui là sa thê ra na bảy nhát mui e cả tàu bảy nhát mui ôp tàu bảy nhát mui miền khănông bát tham bát ra chức nu đại rủ tì bản đa bát tam ao khét tê ta bản đa bát tam ao khốt tê tiang pram bát tham bát ra chức đã cho khănông ở tê na rập bình châu khănông ở tê na bậc căn ở tê trong ở tê na bản đa bị bắt buôn giáng bát tham bát ra chức chặt chỉ ở vậy bản đa con nè bát tăng bồng pí bát tham bát ra chức chặt châu khănông con à bát na bản đa sa mốt than nè bát tăng bồng mùi giáng bát tham bát ra chức tăng lắng đời sa mốt than bồng màn giáng bản đa ati co tăng buôn giáng bát tham bát ra chức chặt châu khănông ati co na bản đa sa mốt than ប្រាំពីរយ៉ាងបឋមប្រជិករមោបដោយសម្មតៈប៉ុន្មានយ៉ាងពីអវ័យជីវិន័យក្នុងបឋមប្រជិកនោះអវ័យជាអភិវិន័យក្នុងបឋមប្រជិកនោះអវ័យជាបាតមោក្នុងបឋមប្រជិកនោះអវ័យជាអតិបាតមោក្នុងបឋមប្រជិកនោះអវ័យជាវិបត្តិអវ័យជាសម្បត្តិអវ័យជាសក្តិប្រតិបត្តិក្នុងបឋមប្រជិកនោះជាដើមយ៉ាងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺសំណួរ
Sầm nú để bàn xù hơi. Cứ tha trời bàn cháu đói bệnh ốp bà lầy. Nè, đại dương dơ mà sâu rồi có đông bọt an trai khi nông bà này bệnh vì này. Kể hai ta an trai khi nông bà này bệnh vì này. Đấy, không ai dương dơ máu lắm chá này là đọt máu. Chúng ta bà lầy nế bà chắc bạp sọc kê vị trán cứ kê đà xê bài cứ giảng ní. Hai nâng tên nè nế kê mình xê chọp đòi sân thị. Chẳng thế kê chân bà đại sân thị. Yang tên nè phép cơ vẹt ta, chi nà ta, pa sà ta, a ra hạ ta, sà ma sàm phụt thay nà pa ta mang bà rai chì căng, kà ta pa nhập tàn tệ. Vê sà lê yang pa nhạc tăng căng a ra phẹ ta tệ, sù tân năng kà lăn ta pot tăng a ra phẹ, kè sù mông bạc tàu sù mông, sù tân nô kà lăn ta pot tàu, pa ra nà tụ tì dì kà yạc mì tò năng tham mang bà rai xê vệ tế. Ta sù mông, vạc tàu sù mông, a thê ta ta pa nhạc tệ, anu pa nhạc tệ, anu pa nà pa nhạc tệ tệ. Chẳng cứ cả lấy nâng ấy để dựng đọ cho màu. Con nó su hai đây bạn đọ cho màu. Thả đọ màu đầm bấy chia sẻ cái sẵn khép được khu đông bót nấy sẵn kê dân đi. Còn tay bà sân bài dưỡng thì dây ẩm bi an trai. Này ca sát chia chỉ phụ mến sốt bát nâng tê. Cứ chỉ ca sốt nữ bót tên là khao bà nẹ sạ mà dê nẹ bột thô. Phẹ cờ về xa lại dạ à vi tu rê cả lăn. Cả lăn tẹt kiềm mô nó hào tệ nó. Đấy nữ cái đông bà đi. Vì này bài đọ tầng mù tay mà đọ. Hay rồi vào sọc dưỡng ca bị đám ai sâu tạm bài thê rồi Việt bột sạch ra dưỡng cứ ta sâu chi bà lây thâm mà đá bần tay càng rồi máu sọc dưỡng vì chụp bông chụp bò đòi xa bột sạch ra sọc dưỡng ní vì miên đi cái tiếng vẹn trả lại diên vẹn trả lại diên ní cứ ta chị cô khăn á nè sọc mai dưỡng vì dù bê. Hãy cười mà tiết vì cái tư chí này cái sai ở xa này cái môn là cung ôm am nó nhỉ. Cái môn là cung ôm am rồi tức và thi dọn và thi cả tha nó. Miền cầm pi bạc thầm măng cầm pi nẹp và cao tây ây na sắp cụm. Nông bầm bay dọn cả tha kiệt tha xinh xinh cả cái sai ở xa. Đà vì dân tới vì lịch lư vì tư chỉ vọt thì mùi này mùi nó và cao tư chỉ ca sốt bọt xe mô tài mà đòn. Vì vậy sẽ cư nó không sọc cả ná dầm bố á, bờ sân chỉ sọc hàng luôn mà chả. Cả phương sứ mình sơ dầm bố ấy, cứ dầm bố bằng bất ngạc hay cả phương chàm. Nà nơi bị khám mến, ta sẵn máy bẹt chiếng cả ưu chiếng nó cứ trở từ sạp lột. Tê sân à, nâng cứ bị sành cái cứ chăm sạp smoot nâng ảnh. Cứ là smoot an trai đầy nịa cả thai, nâng cứ smoot. Chọp tựa tơ nơi con ông bê xa xua bệnh vì này hãy cứ mình mà cọng nâng cứ sốt bệnh vì này à. Sốt bệnh vì này nâng anh cứ thà smoot mẹp này nâng hay cả smoot ní. Bọn bà ôn dưỡng cứ thà nâng bê khá dưỡng sạp bằng bàn thăm mấy chế. Vẫn là bê đầy dưỡng tiên toát tứ ô. Đọa chênh bì cầm bì bà rẽ bà rạ này anh. Để bọn bà ôn dưỡng sạp tứ vì cao tới chi đọc biếp mũi cả hai ta đọc biếp an trai. Đọc biếp an trai đấy. Nhi chung, nơi cái nông tực đấy, nơi khách cả phùng chám, tôi bông khmung dầm bầu dừng ghê. Rồi hốt lịch từ kháng bắt nằm bong, và tì mình chơi xìm riêng cái khá đấy. Vâng là nhi chung dừng ghê, bất cứ nè cả phùng chám, nâng khách, tôi bông khmung nâng nằm bong, dạ dầm bầu nè. Cái hai an trai nâng hay, an trai nâng hay, để gây dớt mực được nông cầm và thi nấy, sân kê dừng nha nâng ạ. Khi ông đã bàn xé hay còn download một tích đấy, bông bầu ai. Đập mà mặt vì tới khi ông là xe ăn tích tới là xong xe luôn chẳng tích đầm bay xe ăn nó đầm bay giờ đi chi bà bay ni mua tí đó mà anh đấy anh đi dương dây bay bà bay ni rồi bọn nó sọc nó phung kế ông là xong tích trong giờ nát là bay ni tích
Nè, chân cư được khả nông ní dương bàn khương chùm đôi. An trai được khả nông bệnh vị nấy đại quân chạc. Nâng bông ôn bàn khương ní cư thà. Chùm đôi, xong khán cư đọa chân nhầm bí bệnh. Vì này ở bài đọa lệ đọc bí khả nông cầm bí bà rê vả rá. Cứ khẳng đá hôm nâng tay mà đòn nâng tùm bò môi nâng tay mà đốm. Đại cả hai tự dơ tự phương bệnh thị an trai. Hấy. Miên ca sốt chung phố bệnh vị nấy, chung phố bệnh sốt cho tiện tân chỉ mùi nâng bày đọa lấy đọc bún, nơi cơ nông bệnh mà chỉ là sốt, hay cho tiện tân nơi cơ nông bệnh áp bị thóm, nó cứ cho tiện tân chỉ mùi nâng ca mau và chả có xa, nâng cho tiện tân chỉ mùi nâng ca mau và chả chật, để dựng tự át thả thị bài hết, nơi khẳng chồng nâng cái hai tay chỉ bắt cầm lọc cầm lên lẹ cầm nát, đôi chỉ rập biếp này rập bay ni lên sau bốn đôi chỉ phụ gì kề chẳng đại đôi dương sắp chấm riêng gì kề mùi chấm nuốn kiến sắp bật ban đang tham mai chạy chẳng đơn là non rã non rầy chân tư vì prua bật chỉ kề đấy việc là vì cho tiện tương chỉ mua được chuẩn chỉ bị tách mau pi khang phụ chui ăn đâu này gì prua và bây này chỉ kể nâng vì chọp tựa tương chỉ mùi xùm liêng khá vì nơi khá nâng đầm bọn rồi bỏ phụ chúi lia chỉ mùi xìm nâng ấy đó bị trồ máu vì nâng ả miên bọt nâng ảnh ấy đó bị an trai đi vì miên bọt khá lá dương sát đáp tức vì miên lia bị xa xìm khá lá lia bị xa chúi khá lá mà nâng chìa này tế bắn tả nâng chỉ bọt mùi để kể chọp vì bệ vì nây bởi sốt áp bị thòm tức thả cầm ai lục nè sọc ấy sạp cọt dù bê, nè sọc sạp dù bê tức khỉ thôn, khỉ thôn. Khỉ thôn tới có, ai từ sạp bọt, trong cơ nó ai sạp bài sạp bài. Trong cơ sạp bài sạp bài hay. Bởi trong cơ nó bà lây cái lá, một dương bà bạc sạp thiệt. Mà nâng ấy bà lây cái thảm mạch thế, bà lây cái lá nâng cái riêng bà sạp tí đôi. Tần này nó dương đang thảm mạch thế, lưu đô lô ao ao lô cọt răng cho hà năng năng nâng. Cứ thả. Cái thà, dù thầm mấy bạn thấy chẳng thà, ôi giờ bài, cái đồng rướng, an trai này, đi bông bông sạm tí mất khuyên giờ bài là lời này. Nick chung ngân hàng, bàn lược lạng chung nội tầng on nicku, papa ni, mi nai ta. No pay the young bàn klai, rung rai chup. Tia tung, the bong kuchi, bay nai ka swat chay, the papa ron pram roy ong. The kun chap bàn lược lang hai. Tap a sun bao, but hera mui ong, lok bun ripping Sunday. Bakot chim and I so trug nearly be in ya. Young mi nai ta prayer open lay. Lúc trở tới bố lăng môn nghề. Nhưng trẻ ra hôn đại chi bởi xăm bởi tí bốn ở tây tiết lúc chăm sát đạp lùm đạp. Nhưng đợi bê đại sát đạp bởi bởi lấy cho lâu tầng ngò hai lúc sát chi sắp cổ bái của bạn sát chi lại. Nhưng à ca sát chi là ưu sát ní tiền ọc ní chi cả nạn này ấy đấy. Nhưng hai ta chỉ ca sốt an trai này ấy. Chỉ ca sốt an trai này. Nâng cư chùm nói được khiêm của nà lược lại bằng hán hay rương bởi bây ni rương bà bà thô rồi bọn nè sọc na. Nâng rương tự tiết tới nâng cư thờ rương rào xinh xinh nếp bánh thái. Vậy để dừng lượng lãng phí bánh hát chụp tựa tương chỉ mô nâng. Bởi bột tựa sát sát đá ớm ạ. Dạ mạch. Hai bà tọp mà khai tự tam đồng bón nạ sốc. Nạ phông nư bà tư căm bà chia dưa nâng bạc mạch. Đôi chỉ rương an trai dạ đám đi cả nà. Ô bà con chả nà. Vâng, xa thu ô con chả nà cô chung bố ca bò rì giái. Đòi sự kỳ đầy lợt lõn tệ tôn tư nâng ca an trai. Đại là Phật Bồ Tát Dương Thọ Bàn đáp nực nòng tì mùi chùm nôn tạm khát mùi chùm nôn đây là cụ lực lạng chẳng ta chỉ biết sẽ cứ khang khát cùng phong chạm nâng kỳ chỗ chất nực khám bị thi an trái nâng hay nực nòng
sọc khmer dương kì chát tục thà chì bồn thông kì chát tục thà chì bồn đò ọc cha toàn tên nẹ miên trọp xâm bạch sọc xa đám bàn ai phụ bồn nâng bàn nè tòa ai nhìn môn vật sang an trai mòm phì vọt nè mòm phì vọt nô phì kà lãi nè kà lãi nô máu đâm bay lộp tê sàn à kre bay bà thòm bà sàn kia nâng phong hai nâng an trai phong hai chung cá ở lâu nâng sang tà rô lộp nè an nâng mình chong miên tà tiết nâu kàng đồng bọn xinh xinh đôi chì nâu xa rò đàm rạch nè kà đấy bà bà đá bà bà rô đá bà rô ạ nè bà rô lộp nè đẹp miên xùm lên ai sâu tình chăng bán đôi chì cũng rò miên nè lực môn nâng miên bì bà ông bà chám nâng nâng bà tì kà xa mạ cùng bà xong khả mẹ dưỡng hay mà ông có sụp cột tớ hay mà ông thiết có sắc tớ chẳng ọc ọc thằng bì chẳng tới cơ dương mình sớ chị bàn ọc cả nâng lưu an trai ấy thiết tế nâng nâng xa rọt âm rạch ní có bánh thái dương miên cam bì chi sốt bà trai bì đọ nâng có cư chìa ca an trai bẹp tầng ọc thầm đó tầng bì kì hà ta bọt đàm bọt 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 sạch nạ đàm dương nâng cư viên sốt tầng ọc nâng thầm đó hay chỉ riêng rồi chứ nắm cái dân sốt bằng to, bằng to là hồ tơ, dân chọc nơi sạc hà bọt mùi, chỗ sạc hà bọt mùi, chọc rừng mùi, chỗ rừng mùi, nó chỉ bằng to bằng to. Nè, nâng ngày ở con trang là cô chung phố ca rịp rộp, vì ca an trái cho tệ tôn, tức nông bộ bày ni tùm niêm tùm lộp, rồi bỏ nè sọc chỉ bị xét cư nông sọc khmá dân, để miên chỉ lùm đạp hồ hai mẫu nâng. Chỉ bằng to từ tiết tệ tôn, từ nâng bà thơm mà sân kỳ dân nia nâng, nơi bề đài và tham ở bà chất bà ủ bà lây bàn cho còn hai đôi lực rưu bàn lực lăng bánh mến tha ta và tham bà chất nâng chạch nực nông bà nhạc na chạch nực nông chạch nực nông bà tì mọc khó tế nâng nông bà phết mùi na kì chạch tục nực nông ấy chẳng tới ta lục ru ai nhị dây sạt rộp gì cái đây máu tam bát tắc nong nấng cái miên nong bát trai bị đạn nấng từng ngõ hái mình đăng thẻ phía trên cột bò sạt dương mình đại bàn an đấy mà tới đào bảy và ra sum bảy cả sắc xa nấng nong cái lái sắc xa bảy vì này môi chấm nón cái pì bảy và ra nấng có ắt bàn riêng này nấng cái pì bảy và ra nấng mình bàn riêng đấy to từ chiết an đại luôn ai hay bà an hay nấng vì môn máu của mình toàn miền là thật thà ấy mơ ấy bàn tự lùm tự liền chẳng đấy nè thật thà nó có mình toàn miền an tự lùm tự liền nè chẳng ta phục hết này ca để press mà xăm phốt bỏ ông xung đại mộc hay hay bà sang kỳ tì ca cha tình lái bàn lực can bà thông ở sân kỳ dân yên nâng cùng bì được bà thông bà ra trực nâng tam bà tất tam tật đăng máu nâng cứ bà ông bà nhát nông bà xa tì mà phây ra hàng hai chẳng tại lục riệp chạm chi ở tệ mà những lục rù lực lang mấy khởi thành táo và tham ở para chật nấn nơi con ông bình đa ở tệ chẳng pram nấn chặt chồ nơi con ông ở tệ mùi nè chẳng ban đây thà ba tìm mau khót tệ chẳng pram miên môn ca đại prasama samput bằng bảy nếp biển được tiết ba tìm mau khót tệ chẳng pram nấn miên môn và tham ở sừng kỳ nè nương được tiết hay rước cổ miên môn ca và ông bà nhạc sức hạ bọt xem xem cho tiết rước cổ đôi mặt đạch bộ hay vì khổ sang nó không xảy bột tự ca nâng môn bà xảy ra xảy bột bà ông bà rệ nạp biến chung ca sức hạ bọt là bà toàn bàn bà nhạc tê và ông bà nhạc chết bà rệ nạp biến hay cổ miên chẳng ta bà tìm mọc khổ tế nâng miên môn đòi rộng biểm na hay bà miên nó miên dạng mấy miên sức hạ bọt bẩn mán rước cổ miền phần nào sốt phần năng ấy nhưng mấy tổ lục rùi chùi ở tha thì bài chúng mình nhận được rồi. Cái nào xong ở vụ cấn trả trong nói tiếng ổn đi tại từ bàn lược là ứng được nồng sân kỳ dân đi tì muối thì bàn xạ su đời bệnh mà hà cả sập bạ đi chứ này nồng bà thăm mà bà rải trực đi cấn trả và ông lược là ứng xạ su thập bà thăm mà bà rải trực đúng rap cho nơi khăn ông ổn tế nà. Nơi khăn ông bị chlòi rồi bộ phần ổn lấy cứ khăn ông ổn tế tì bì. Chẳng miền này thà ổn tế tì mũi miền hài. Chẳng chán là cứ miền hài. Cứ
rập châu được khả năng ổn tế tí bí rập châu được khả năng ổn tế tí bí được khả năng bà phê bà tìm hào bố bà tìm hào cư bà sẽ mà xâm phút chì ông mà chá bà ông rồi mà bà ông ai bị khổ sáng lô sát chì chì điên rò con lạc khai nhưng chẳng chùm bố ổn tế để lược lại ông thà cả tầm mê nợ ổn tế xe nẹ nẹ cả tầm miền tây xin nợ tây sang cái chợ tây này để thả ba tây máu nó gặp châu nợ tây ná cứ tụ tây dân nợ tây xin nợ tây sang cái chợ tây cứ và tham mà vài chục này gặp được cái nông ở tây tỷ pì hay được cái nông bản đa bị bắt tầng buồn bị bắt tầng buồn cứ và tham mà vài chục này gặp thà chia xây là bị bắt gặp thà chia xây là bị bắt bị pru bị khổ anh ná để lục trời à bắt vài chục hơi cứ bịp bày đôi chi thao cầm bột bá bột có là cứ tham mình miên cả đó đà lang tề tụ bấy chỉ lốt mình poli sạc khá có mình ai nâng châu tổ rùm được cái nông sang cả cam xinh xinh cứ thà lốt mình miên sừng vạ chỉ môi nâng bị khâu đại chi bị khâu bò sập bàn tề nên mình ai châu rùm bạn tế tư chìa bà rà chức cao hào tế à sang bà sao à, thà chìa bà rà chức bà rà thà chìa bà rà chức nhưng bạn thì lúc xưa thà ta khá nông ạ bát tiên bà rộng bì con vì bà rù miên bà phết ạ bát lá bà rà xa phút bà ông bà nhạc nhưng lúc nông ạ bát tiên bà rộng bì con nâng bà rà chức nâng bà rà thà chìa bát đây bà thâm bà rà chức nâng bà rà thà chìa bà rà chức cả bát bà rà bà rà chức cả bát ai nó không à bát nâng chân bàn này từ lược lang sự gây nia từng ngọn đường này lược lang sự gây nia từng ngọn đường này chân bàn nó không pasasana rồi bảo prea sama samput ní cứ thở men che tay dương sama ở sầm mai che tay cất đi mình thở không rương prea vị này mình thở ai nâng cứ thành chân bàn chỉ con cha đại bàn cho một không prapot pasasana ní con cha từ từ riêng nơi không rương ba từ màu nâng đại chỉ buồn khát muối sầm rạp bắp chết, ấy tới từ mới sẽ cái ta từ bay được bắp từ máu nâng chỉ với cứ sầm ngày đi cứ đáp án bỏ ông kru à kẹt lấy khát thì cà bỏ ông kru để cầm bông chè chè đi bỏ ông bán bỏ pre nơi cầm pi căng kha với cha rồi này hay để căng kha với cha rồi này đi chỉ à ta gặp thá rồi bắp từ máu vẫn vậy nè chỉ à ta gặp thá rồi bắp từ máu từng mu đề mà đồ chân con cha ban bộ prai hái được chân con cha đại ban cho một căn phu bu chỉ ba phải chết đừng ấy mình ta chỉ việc khâu sao mà này thì cu từ miền đầu cả mới hái cầm pi căng kha với ta này là bỏ ông cứ luôn miền bà lây mùi chùm hiên miền sầm rai mùi chùm hiên từ tiền xuôi mờ nè cái nào miền bà lây mùi chùm hiên miền sầm rai mùi chùm hiên từ tiền chân con cha bông ôn dương miền đầu cả cu thì mơ nơi ba tỷ máu mơ vì riêng gặp bắt riêng người ấy đang hay và sân và tha tế dương ban ta gặp bắt từ hai miền cả sai nơi miền thôn là thom miền ấy chẳng cả hết dương mình đang than nơi không bù từ ấy thì này sắc tử rồi chả ca sắc tử nơi không bù từ sna ở ban nơi riêng tha nơi quê để dương sắc tử sra về riêng mẹ paul riêng su ở thế ai đầm bay nâng sắc hai tổ bật thô khăn ông hiệp khuôn chì xa mà nay khăn ông khuôn chì ở ba sọ dân tới người ta bật thô tới ai đầm bay ban sầm rách khuôn nó bị xe ai đầm bay ban su sô cà tê tê vào lột bàn tay vào sân bọt sắc tê nâng người ta tổ thôn mình tệ này chè tệ nư khăn ông sầm ngâm chì phết bạp bạch chết đừng để khôn ai đừng anh từ tổ đào từ para trực đấy phần ở đời xa một mọt cật để vô kê mua ấy cho nó ở thì chân bằng kia một nát là xa và ông kêu cả lịch hạ từ cá nơi cầm pi đầy cả phải xây là khăn ở vẽ nâng biên cầm pi mỗi chi ở pin ở vẽ đầy cả mình chân vậy nè là xây là khăn ở vẽ pin ở vẽ đầy cả nó cứ cầm pi chúng mua xa thụ bì lia dần này chúng ná từ sau bậc thầy ra ông nừng và hai đấy bậc sau thầy ra ông nừng bậc thầy ra ông nừng lô riêng bậc trai bậc đọ bay thề không bay đọ
chấm nén cái nông ắt cả tha chấm nén cái nông đầy cá rốt đó chấm nén cái nông bị sa sang sực rất nâng bị sa đi từ tiệt lục ban từ xe cầm pi trâu na rốt ở xe cầm pi sầm rạp cá sắc sa rồi bao bị khổ sa nâng cứ chung sa thu bì này này xây là khăn là vẽ pin là vẽ đầy cá nâng để bạn bọc bông hay chỉ chuẩn kiệt phùng mì thế con tai càng cơi máu sắc nhỉ sắc sạch son á miên nghĩa tầm nay nâng mình men tầm nay trong tài chơi ăn tài ca thế chia prari chia kru hai chia sầm nách và sang của riêng từ tiệt chia sầm nách và sang của riêng từ tiệt khả năng và chun và man chỉ học sập tôi chỉ càng cơi món gì đường chả nức có lia chả sạch hạ bọt lia so bẹ so chia ri chia kru nơi khả năng sầm nách nâng cơ ta nơi chết vang là ngày hay ăn miên kru xa bên ấy thế bà rệ bát sa ma thi ở vùng như vậy bà rệ bát tầng số tâm mạch ban chỉ sạch xong là hốt là sạch xong từ sạch tâm na rương ra rương trẻ cả nó phong mi vay trồn đi vậy thấy sạch đứng mau bị bịa xa chỉ mùi đường lô bị bịa xa mùi lô ẩm bị rương sừng kềm đó nghe à rương sừng kềm vay trồn đi đó hay cần cả vay trồn tự đình đi cần nâng cái phẩm màu của bồn khoát cầm pi bàn tròn á hay trồn tự đình đi nâng đa pe chân tới mình đang nghe lúc và phía xa thì muốn đánh những ấy sao ta cười mới tiết lúc cất cất chấm nói nâng cái thầy cất được cái đông chấm nói về bên đây tới với đứa chơi châu luôn cái đông rừng phơ pa na tây pa ta rừng sầm lạp luôn rừng ấy nè anh chấm nó chồng lúc cất cất lơ là lúc thà lúc đôi chim miên pa nhà hà được cái đông về bên này lúc lúc cất thà lúc nâng ai từ tổ phật ai chực nhá phật ai chực rừng manu sắc hiệt rừng manu sắc vật hạ sắc hạ bọt ấy chấm nó khăn long niêm chỉ sạch xong đại tử xê cầm pi là bay kia cờ rúp sạch tục chỉ đi cho cứ đồng trai sọc chặt trâu tầm này sạch xong rồi cái đời sọc chặt sạch máu liệng so vẽ so sạch được sạch xong nữa được sạch tiền nữa sạch máu có tử xê thô a bền thô bền a tới nơi chết bèn nơi luôn mùi mùi chưa vật hốt oai chưa vật tử ai nhẹ tử xê cầm pi xê là khăn là vẽ pi là vẽ đầy cả này cái nào ai cái pì nó dừng bạn bọc bông chìm sao bà lấy cái mày dừng rồi nhảy pì cái bà vậy nó bị mùi bị pì nó ở cha nó là vậy hay bà thấy ra nó sắc à sắc để sao đường vì này chạy kết tật miền bảy hà không phải vì này nè dân bạn hà kêu người ta còn là che còn cha ấy bông ôn ấy để lộ bù từ và sân bầy dương về chua chua từ là hốt đỏ từ nè tô xây lại bị bạt ấy chân tới ở nông cù tại sắc tơ cầm sơn nọ lo lấy bị các cái tật đại sang càng chăm chỉ vượt cất ấy chân chân tới vấn đề mình xua đấy tiền rồi này vì chỉ tô được cái nông xây là bị bạt chân người nào xong bắc kinh chậm lại ông kêu vấn đề cái nam cha này ở xa thử kêu ông con tràn chung bộ rương ba thì mau khất tế đại bàn prasma samput ông sum đại môn môn nâng và tham sáng kỳ dân nìa có nà chìa bọt sông khép đài bà mô cho kron nâu sức khá bọt bì phiáng đài xâm rạp sốt nâu khnông bà tì mau đối đếp cả nà con chá nhịp nhôm thlọp đăng hái thà lư thà ô sức khá bọt bì khổ nâng miền mát ô bì rồi mà phây bàm bì khnông bà tì mau khót tê tàng pram nâng miền nị tiên nốt tê, bà chỉ có tê, sáng kê thì xê sốt tê, hà nị yếp tê, nị sư kì yếp tê, rồi có bà chất tình yếp tê, ấy nâng chỉ đàm, hà thà vật thà rốt tê. Chỉ đàm nâng, ở tê tàng pram nâng, có miền hay có bàn tay, đôi chì nâu không có lại anh khlát, thà có mần chằm, có lại nâng đá, bọn xùm đầy, ta có thái lô bị chạy tới, bà thì mà khó tế nâng cho nó nâng đôi chìm miên trăm tế hà mà rồi hà sắp sức khá bọt chứ nâng miên xùm đây nó mùi cái lây để chìm được nóng cho lộ vệ ấy có mình đăng đấy hà được lịch tử nè còn là thà miên bê khá nâng đầy dương lược là nâng dương chung ngào miên ca sạc xa bà mình nâng chung ngào nè bà thì mà nâng miên trăm tế mà rồi hà sắp sức khá bọt cho bà màn tiện nâng mình rọp châu rồi cơ dạng mạch ở nâng đọc bê
là dương ở ban sắc xa bị đau từ sập cục tới dương an trong thì chúng nói trong cái lại nâng về vô một cái này và thì món niên đầm rồi à sập sạc bọt đó cái này Bà an trong bị đỏ đấy bị đỏ nhưng món vô bị đỏ và bột đi cá thà tầm rồi hà sập tới cho pì rồi bây giờ là cái thám là do miền chẳng chẳng ban chỉ mà lực lượng xu rù vì chúng nói nâng đầm bây giờ mình chạy từng ở này tới thàm vậy vậy từng ở miền cao bắc thôi bị cào bị tịnh đong rồi đạo về sát na và ông về là biển tới sao vậy mình miền cao bình nhạt thèm thế đôi chi nó không phải tham mà sân kia như này nữa hay là bây hai cái sự phát ban sột nhạt tiếng sòng từ hai đã cắt thì cắt thì hai thay dương mình thèm nở vậy để bây giờ sáng phút và ông mình bình nhạt hai còn mình đọ nở vậy để bây giờ sáng phút và ông trúng ban bình nhạt hai này đôi chi này hãy xong bay thay bây giờ sáng phút và ông nè lấy tận năng mới cho được su su tận năng mà và bạch đã thay đi bay được đủ xong trả lời được mới thay bạn nón ban po lang con ông bắt tham ở sân kia vậy nên những tháng cả bệ mà sám phốt bọn chết bệ nó biến nưng bọn ao đọ nơi sự khả bát tối những tối tam lục đạt và phần đáy bệ hà ca sự bát bọn lục thà dương mình của đọ tề trong chúng nói những lực ru ai đặt thà thì bài tề tế thà chít nẹt khác kê bật tô tơ bệ hà ca sự bát thà bọn ao cái dùng rule bọn ao dương ạ nụ lao tự tam sọc tê ấy mai ưu ngay mai nơp mai ấy chẳng vì mình cua sức khả bọt khăn cua vô một prao ấy chẳng đúng nâng ấy hey, bà tô bà mạ kà sạp bạc tờ hàm khoa bị khổ xong mình ao đo ấy chẳng tư nâng cư chìa ca khó chung bây giờ nè riêng bà vì nấy nè con bà vì nấy dân đăng thà chiếc ca khóc chung của bà đàn nằm để bà đàn mình bàn xuống bà sử mà xảm bụt ta sử khá bọt na tâu nhưng tôi chạm lòng đạp ấy chị đàm và đây đọc bê mô sử mai bà chị bọn nâng kì tới dì bật tố bà đàm hà ca sọc tù vinh thà mấy bàn lột trừ thà chẳng của sử khá bọt kì bà ông ở đó rồi hồ đó sọc ngay nâng kù miên bì khô ông khá lột lột chẳng lột hàng đào biển nâng lột đó sử khá bọt khá lột mình áo bơ nâng sử khá bọt khá chân tết hai cô tên như vậy và to tên sau đó là cứu vinh ta chụp nội nè của lực làng dạng ná chụp của sân mai bạch bản cái này chả lúc chả dừng bờ bị rập bỏ bờ sân mai sắm bột chi ông mà chả phong ở bằng co bên chia thật trời thật độ thì rập bột đi cà rập bỏ bờ sân mai sắm bột phong ở miền ban pô tha anh nón châu độ sạc khả bọt ở đây ông ở ban pool đòi trăng thà châu độ sắc hạ bọt presama samput chỉ ông mà cha này dưỡng cứ vợ ông ở ban prơ pịa nâng đầy mà đong ở bên prơ pịa thà nón châu độ sắc hạ bọt thì ông thà nón prasan bà song ông thà prasan bà song miên bầm nón đầm bay đọ nơi sắc hạ bọt tối tam nồng đạp này tối sáng đỏ cho và ông ta tha prasan ba sáng prasan ba và ông ở miền ban tra tha non châu đỏ prasan ba pre sama samput và ông pre để bị cầm nát tha châu đỏ và nâng cứ tha dương lược lại ông tha dương trời tận đỏ chạy cho nâng về sám đài vấn tế ở miền pre sama samput tha ở miền bằng quốc bình chi đói bà tha tư tệ đó ọt miền tệ và ông tra tha bà sân bà sạ chế đúng chứ ná ông tra tha sạ chế bà nạ bê chân chùm nói ní dương tư đăng tha bà đồ miền ập hi bà ông trung triệp hời tha sáng chì xa vạ bà bà đồ miền ập hi tu bây chì lẹ băng đòi chì vết có nâng mân bà bà cần lòng nâng sạc hạ bót đái chì bút tập bà nhát bà ông trung tra bà nhát nụ tê bà ông trung triệp nhưng khăn ông chồng nói ní cầu miên cá đo sài chỉ trơn được khăn ông cầm pi mà lên là bà nhà há đấy đách mà lên chỉ chuẩn chuẩn kịch bàn lược là ông xạ su đập bình nghệ cả sai đây và lược là ông chồng nói thật ta rương nâng vô mạch bàn chân chân ấy nữa nè, bàn niệm cả sái lô cổ bàn chlói
nơi bánh hàn rồi hốt đó sạch mà lên đó xa thôi ốp bà rùa. Chà, chẳng. Sự cái đây nâng nơi dương đi dây tư. À lời dương xua thật ta, sự khá bọt na chi bà phê tội, nâng lầm đạp tội. Chi bà phê tục cọt rứ, chi tục phê sạch rứ. Hay ở vây đây bà ông trung tra phải nhát, đòi bà sạp bà nhật tự nhiên nâng. Anh chẳng, ạc miên bà giàu tí rứ. Chẳng bà miên bà phê bà ông, ạc miên sạp bà nhật tự nhiên được cái nông đầm na nâng tí rứ. Bàn chi bà ông trung tra phải nhát, hơi sạp bà ông ạc đổ hình. Anh chẳng ọt đề. Cái nông chùm nói ní cứ bột đi ca bà ông con đã tra tháp bà sân bà bà ông ạc bàn bà chạy tháp trâu tệ đỏ tê. Trâu tệ đỏ tê. Hơi cái nông chùm nói nâng. Xong bây khá nông ạc thà xa mạng tạp bà xa tạc kà lược lãng. Bí xa kà đây rà bó bà nè kà sàn chá lâu chùm bú sạch mà lần này. Nâng sạch mà lần này. Hay chùm bú tôi đại sạch. Đại bà nè kà sàn chá lâu nè kà thà. Tôi được cái đồng tin ấy cứ xong nào lỡ à bắt tục con. Hay là tha lầm nạp tôi đứng tôi tha chỉ tục phía sạch. Anh ấy chỉ dạy đây là bộ bà nè kà sàn nó chá lâu lắm chân á. Anh ấy chỉ... cả hai ta vừa dương này dây thì chỉ bị rập bỏ lốp đòi ắt nó mát rập bỏ bẹ rồi này cả sáng luôn là thà tôi để sạch một lần xu lùng chán nó mới mới bị thà tôi nâng mấy cái lúc nhất là tôi nâng để thà sầu sập cột hai lần xu mới mới lấy cái này trong trong cơi mà bị tôi nâng khá bọn mày ai bị thà lầm nạp tôi nâng mày để miên mà lấy thà phan tế niệm cả sen nẹt cả tầm mắng khọt tầm căng cả tầm mắng anu khọt tầm căng bộ bất bà nè cả sàn đò chậm rãn sực khá bắt tôi những đôi mặt đấy hãy à lầm đáp này tôi những đôi mặt đấy bà lục lời tục cật đăng mà hà rì chạy khót tự căng tục phi dễ tăng anu khót tự căng bộ bất mà hà rì sực khá bắt tôi chmua thật tục cót hãy sực khá bắt bần tốp bì tôi chmua thật chết tục phi sật nhưng biết đại tha tôi tao lòng đạp này tôi nó cứ dương trợ bàn đăng đổ và nó chỉ phục hệt tục cót nó tục bị sắt xong bay khá nông xa mòn cả đây khá nông bị xinh xinh nó có lớp dược bị rập bó và thay ra nó từ viên này chạy hay còn chạp bông phá ôn chăng đến từ mưa được khá nông khót đi nó khót tất cả cả thả được khá nông cầm bì mà lần thầy nhưng chẳng được khá nông nâng ta bà mạ kà sạp bạc lông một đăng à mạ kà sạp bạc lông đăng thả sẽ khá bắt tôi như từ tục cót ấy sẽ khá bắt bằng to bị tôi đang chi chia propet này tục phía sát lộ mình đăng rứ tham men lộ mình men mình đăng tê phần tái nông propet đi ca rồi bảo bệ sám sám phật nông miên chấm nói nát để bảo ông bằng cọ bằng chia thật tươi để đỏ bảo ông miên bằng cọ bằng chia thật tươi để đỏ tê mình bảo ông bị chẹt lơ sòng chăng nếu cái nông pe nước bệ mà cà sấp lộ của bàn và cà sòng hay ta mình ai đỏ bản mình ai đỏ bản chăng bàn lộ bị chẹt tham ấy lúc bà chạy cho bố sang. Sô na tô a vô sao sang khô san tâm hà căng sạc ca bà tiên ích ý kà tà ní khi nào bị chuyên thế. Bò bật bà sang đò chẩm ra hơn. Bò bật bà sang đò chẩm ra hơn. A vô sao đò chẩm ra hơn xong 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 đạp khuyên. Bà xong tôm. A vô sao đò chẩm ra hơn xong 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 đạp khuyên. Sắc hạ bắt ở rộp bọc phụ dưỡng có miên được nâng xâm nạc ở rộp bọc phụ của hoa đài. Hơi của hoa thằng này có rộp mệnh đăng. Có rộp mệnh đăng. Đăng ra mệnh. Ý tiang vô sạ mạ nà năng sạc chạp bọc tì gia năng cạp bọc tì. Ý tiang vô nà cạp bọc tì. Rộp bọn tì. Xâm cu đà sạ mạ nạ sạc chạp bọc. Ở rộp bọn tì mình xâm cu đà sạ mạ nạ sạc chạp bọc. Sạ chê mà giang khót tì nà khót tì gán ni bà sân bà phụ dương tặng lại nâng đọa nơi sạc khả bọt tôi tam lòng đạp này tôi. Bà vì sân tị vượt đà ráo. Bị cầu tốt tay miền thả. Thô mà ca lê căng sạm mê nê nè gô tơ mê nè xa bà ca năng sạc khả bà tăng bà nhạc tăng. Dìa bà nê sang sạc thả ta sẽ. Ta vị mê sạc khả bà tê sô sạc khăn sô. Mớ xa viện rộ bọc bà sạc mà nạ cô đắm. Sa sạch đà, bà rệ nợp biên tư mình toàn nâng oi. Mình toàn nâng oi, lương trường thơ phong. Sành lương phong. Sành lương phong. Sành lương phong, nhá thầm toàn oi, sành lương phong.
Sakha bot đại sát sát đà bảy nhát. Ai lâu đó. Nóm kriệt đó. Ất bàn tăng nơi tì tê. Ất bàn tăng nơi tì tê. Sakha bot đại tăng nơi bán nơi tì phê sát sát đà. Cung bà chờ bà thơ rơ miên nơi. Cả rõ nà bà sát sát đà nâng. Mình toàn nâng. Bà rệ nà bên. Bà chun tư. Toàn ọc xa anh lương phong. Nóm kriệt đó bà ra. Đó bà ra. Nhưng mà lúc lực lăng thả dạ tị sang khá sắp bật tự gà lăng. Bà sân bà cam miên ca cu đó sang hải. Sang khô, à bà nhạc tăng đà bà nhạc bà dạ. Sáng, mình trâu bà nhạc sạc hạ bắt đại bà sạc ra mình bàn bà nhạc. Bà nhạc tăng nơi sử mụ chân tự dạ. Mình có bấy đó nơi sạc hạ bắt đại bà sạc ra bàn bà nhạc. Dạ tha bà nhạc tê sư sạc hạ bà tê sư sạ mạ tê dạ vật tê dạ. Có bấy sạ mà tiến bộ bật tư tam sạc hạ bắt đại sạc ra bàn bà nhạc đại. Ê xa nhạc tê nì chì nhạc. Nhi kỳ nhật. Nhưng chẳng cứ thật xong ban bà ca đời miên prea mạ ca sạp bạc đến chìa bà thông bà thiên hay. Cái là chìa bà thông bà thiên hay. Nhưng chẳng được cái đông bê nữa hả? Tăng ông bì ca sốt nhạt mơ cầm ở viên chăng giờ về sẽ. Cứ thật tăng ông bì xong để ban sốt nhạt mơ khỏi nè. Cứ thật tăng về nông mơ. Cứ cả nạ xong thì ngó cả tớ bà tế bà ta mở hốt mở đó bà chế bọn nì. ប្រតិបត្តិតាមរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះដែលមានការសូត្រនៅការប្រកាសហកម្មវិជ្ជាសវេសិនឹងគេថាសូត្រទៅកម្មវិជ្ជាថាខត់ទីនៅខត្តកាបត្តឹងអ្នកសមុហានិសាមៈពួកយើងទាំងឡាយនឹងមិនដកនៅសខបតូចតាមលំដាប់តូចនោះទេដូច្នេះវាអត់មានចំណុចថាទេយើងត្រូវទៅបន្ទោសព្រះមហាកស្សបៈហើយយើងទៅបន្ទោសព្រះអរហន្តនឹងទោះបីជាលោកបរិណិព្វានវាអាចទៅជាអរិយយុពវិទ្យាទេនឹងចា ទៅជាអរិយយុពវិទ្យឬរឿងអីយើងទៅមើលតើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គត្រាស់នោះព្រះអង្គត្រាស់ដោយពុទ្ធដីកាព្រះអង្គថាត្រូវតែដកហ្មងអីកន្លែងណាដែលព្រះអង្គថាត្រូវតែដកអត់មានទេយើងទៅមើលពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គត្រាស់ថាត្រូវតែដកអានឹង សំគួរនៅក្នុងការតបបន្តហ្នឹងតែមិនតិចទៀតលោកគ្រូប្រតែមិនតិចទៀតគេលើកឡើងនឹងដោយសារភិកចារនឹងដែលឲ្យទៅចាប់ដើមមកនិយាយនឹងគេអាងតែគេអាងទៅប្រសូតមួយឯងណាភិកចារនឹងណាប្រសងនៅលោកនេះលោកនិយាយជាមួយនឹងប្រសងឬក៏អ្នកដែលចង់លើកឡើងចំណុចហ្នឹងភិកចារគេលើកតែរឿងកាលាមអសូតមកទេថាព្រះអង្គបញ្ញត្តិព្រះអង្គសម្ដែងសិក្ខាបទអីមកហ្នឹង ពុទ្ធសាសនានឹងគឺចង់ឲ្យមនុស្សមានវិចារណញ្ញាណមានការចេះសម្រេចខ្លួនឯងមានទីពឹងដោយខ្លួនឯងកុំផ្អែកទៅតាមព្រះកុំផ្អែកទៅតាមគម្ពីរកុំផ្អែកទៅតាមបិដកហ្នឹងជាពាក្យអាងរបស់គេដែលលោកគ្រូមានការពន្យល់មិនខ្ចីអឺយើងទៅមើលពាក្យសិនចេះឥឡូវជាធម្មតាខ្ញុំណាលើកឡើងសំនួរសួរទៅវិញថា នៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងកាលាមសូត្រដែលគេហៅធម៌ចុងទៅប៉ិនេះឈ្មោះបសូត្រនឹងមិនឈ្មោះចឹងទេអានឹងគេដាក់ឈ្មោះក្រៅដែលសារពួករឿងកាលាមក្សត្រទៅមិនយ៉ាងណាបាទៗចូលទៅមានឈ្មោះផ្សេងទេនៅក្នុងអង្គុត្រនិកាយហ្នឹងសូត្រតើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់លើកឡើងជាប់តេតើនឹងពាក្យក្នុងបរិបក្នុងរឿងនិទានយ៉ាងម៉េចដំណើររឿងយ៉ាងម៉េច ថាពួកកាលាមក្សត្រនឹងគឺជាអ្នកជឿនៅគម្ពីររបស់ពួកព្រាហ្មណ៍ជាប់តេតើនឹងគម្ពីរវេទនៅពេលនោះជាអ្នកជឿទៅលើការបួងសួងជាអ្នកជឿទៅលើព្រះព្រហ្មណ៍ដូចជាជឿថាព្រះព្រហ្មរសាលោកព្រះព្រហ្មបង្កើតលោកណោះជឿចុងអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលនោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គសម្ដែងជាមួយនឹងពួកកាលាមក្សត្រនឹងគឺគម្ពីរនៅក្នុងទីនោះព្រះអង្គអត់បានសម្ដៅទៅលើ
miền biển đấy bọn ta cũng ở chư bọn ấy nè hơi chấp bệ sanh sanh phật bọn chỉ sắp bảy tự nhiên chẳng bị là bảo bệ sanh sanh phật bọn ông sầm đại đang miền biển ở bảy giáo đang bị mình bảy giáo chồng chẳng miền biển để bệ sanh sanh phật sầm đại ở bảy giáo cho bạn bọn mình ở chư bọn bị là bảo bệ sanh sanh phật nơi bề để bọn ông bậc sầm đại ở miền biển lên sau admin bị nam muốn để bọn ông phô đôi sợi dây plang phớt rồi phô đôi admin sợi tệ nát thế tệ viên nát thế rồi viên nát thế áp tăng nát thế vi kia giật ta tăng nát thế áp chi và đạm mà nô nát thế áp để sang cano về cả bị là bọn bệ sanh ma sanh phật admin bị nam để bọn ông phô đôi admin sợi tệ phô đôi lươn pe phô đôi chuột phô đôi plot phô đôi admin bệ nhiên tới được không năng admin để hay chẳng sao bị là bọn bệ sanh ma sanh phật bọn phô lấy bọn ra công a chư bị bọn bọn chẳng miên này bọn sông bay luôn bọn ở chỗ ba phòng nè ta bệ sanh ma sanh phật nè bọn cứ chỉ sắp bay nhiều tình nhiên chẳng mạch tử bọn chia phật phật chẳng mạch tử sông bay bị bọn nè bọn nằm ở cái chư bọn ở thế anh nâng cầm nứt dương đi chẳng bệ sanh ma sanh phật bọn sầm tai thá nè tầng lái cấm cấm chưa tới chư to to cái gì mà đôi chỗ bịa kia là sao bị pru ấy nơi cái đông pe nóng á bộ nóng sắt là bộ prim sắt tên nóng này chưa tới lớp bịa tịt tẹp sắt tới chưa à lơ ô tô ho thà à cái đông bịa là bộ tịt tẹp nóng này tới câu tức smart đâm bay xoay ngược hiệp mình sập hay câu khả năng tất cả ở phần tivi màu ở chừng màu កោកោកើតមានកើតប្រាក់វិញអញ្ចឹងដែរហើយយើងនេះវាសុកៃនឹងតកោអីបានអីអញ្ចឹងមករហូតដល់ថាដូចព្រះកណៃអីហ្នឹងគេថាធ្វើម៉េចយកក្អែលរបស់ព្រះសេវៈខ្នោយហ្នឹងដោយសារព្រះសេវៈហ្នឹងទៅធ្វើសមាធិភាវនីយុពេកនាងហ្នឹងយកក្អែលហ្នឹងយកមកជុកកើតកូននេះអញ្ចឹងដែរអាហ្នឹងយើងពិបាកអញ្ចឹងណាហើយដូចជាហនុមានហ្នឹង ហនុមាននឹងនាងស្វាហាយនោះដោយសារត្រូវបណ្ដាសារបស់ឥសីនឹងនៅហាមកជង្គង់នឹងអញ្ចឹងហើយស្រាប់តែព្រះសេវៈនឹងគេនិមិត្តខ្លួនគេទីផុតទៅជាកបីហើយទៅជាកបីទៅស្រាប់តែដល់ពេលព្រះនរាយនេះគេបាត់ព្រះសេវៈយូពេកទៅចោះតរើទៅធ្វើខ្លួនជានិមិត្តជាស្រីស្អាតហើយដល់និមិត្តជាស្រីស្អាតទៅព្រះតែព្រះកបីសេវៈនឹងឃើញមក មកចង់ស្នេហាដែលចង់ស្នេហាចេញទឹកអសិជ្ជៈរបស់ព្រះសេវៈទៅធ្វើឲ្យកបីរបស់ព្រះនរាយនេះគេចាប់បានដៃបោះទៅតាមខ្យល់ទៅនាងស្វាហាយនឹងកំពុងតែហាមកចក្រុងក្រុងចូលមកនាងស្វាហាយទៅបានកើតកូនជាហនុមានបានមានរត់ខ្លាំងព្រោះកូនសេវៈហ្នឹងរឿងនេះទៀតចង់និយាយថាដល់វិញ្ញាណវល់ចឹងតែហ្នឹងរឿងដែលគេនិយាយក្បួនខ្នាតចឹងណាព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងថាពួកដែរ មានជំនឿរបស់ពួកព្រាហ្មណ៍នៅក្នុងស្រុកក្នុងសត្វពួកកាឡាមៈសត្វពួកអីហ្នឹងជឿរឿងណាស់ជឿក្បួនខ្នាតជឿលើកម្ពីវេទបុរតេមជឿស្អីស្អីសពគ្រប់ប្រការបានព្រះអង្គត្រាស់ថាអ្នកទាំងឡាយកុំជឿដោយការលឺកុំជឿដោយការត្រៃរីកុំជឿដោយអាងធនានុគ្រូយើងជ័យជ័យហើយជាពិសេសកុំជឿដោយសារអាងមានកម្ពីហើយអាងមានកម្ពីគឺព្រះអង្គសំដៅលើកម្ពីព្រាហ្មណ៍នោះតាមិនមែនសំដៅទៅលើថាទេបដិសេធ 3 ដកនេះមានការសិក្សាលម្អិតយ៉ាងច្បាស់លាស់មានការសង្កេយនីដែលព្រះមហាកស្សបៈមានការសង្កេយនីដែលព្រះបាលីព្រះអនន្តយើងត្រូវដឹងថាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះលោកអត់មានបន្ថែមអត់មានបន្ថយនៅក្នុងនឹងទេអត់មានពាក្យបន្ថែមវាមានពាក្យបន្ថយដើម្បីអីដើម្បីថាអញ្ចឹងចោះដើម្បីអីដូចក្នុងសាសនាផ្សេងអត់ទេ ហើយស្រាប់តែយើងមកបដិសេធទៅកុំឲ្យជឿក្នុងគម្ពីរបត្រៃវិដកដែរមិនមែនចឹងទេនៅក្នុងពាក្យដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងនោះគឺសម្ដៅទៅលើពួកព្រាហ្មណ៍ជាអ្នកជឿទៅលើគម្ពីររបស់វេទនោះដូចរឿងកើតចលគ្រូឯងជឿចាកណាចាកណាដែរមកជែកទៅមិចដើម្បីឲ្យគេយល់ព្រមថានៅក្នុងប្រភេទទាំង10ហ្នឹងដែលព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងកាលាមសូត្រហ្នឹង មានពាក្យថាអ្នកពេដកេអ្នកពេដកេអ្នកពេដកេអ្នកកុំជឿដោយតាមតែ៣ដកយើងនៅក្នុងហ្នឹងព្រះក្រមព្រះសង្គីតិកាចារ្យរបស់យើងប្រែថាគម្ពីរប៉ុន្តែដល់ពេលពាក្យអញ្ចឹងលោកឃើញពាក្យពេដកេអ្នកអញ្ចឹង
ແລະມັນຊື່ປະຕາມັນຊື່ໃບດອກຈັ່ງເຈັ່ງຄືໂລກສົມດາຕາອໍສົມໃບຕາព្រះປະພົດຈິມຈາພະອົງອັດឲ្យຊື່ເລືອກຸມພີຂອງພະອົງພໍແຕ່ນັ້ນຍັງຖືຫມິດໄດ້ກອດຍົນຕໍາແຕ່ເລື່ອງລາວນັ້ນຊິເຫດຫຼືກໍຢ່າງໃດ អនឹងតាមកពិតមានការបញ្យលឬក្នុងអធិកថាបញ្យលដែលក្នុងដីការច្រើនដែរតាមចាស់ក្នុងអង្គុត្រនិកាយវាព្រោះនិយាយក្នុងរឿងហ្នឹងគឺចូលដល់បសោតហ្នឹងចាដល់បសោតទៅមកទៅមកទៅមកទៅក្នុងរឿងហ្នឹងឯងក្នុងអង្គុត្រនិកាយហ្នឹងនិយាយច្រើននៅក្នុងបសោតហ្នឹងជាប់ចូលឲ្យចូលដល់បសោតទៅហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះលោកសំដៅទៅលើរឿងតម្រាជាប់តាក់តើងជាមួយនឹងកម្ពីវេទជាដើមដែលនៅក្នុងកម្ពីវេទមានគេហៅពីដើមមានកម្ពីវេ
viết bổ ràn. Cả hai thả cầm pi cả hai tờ viết bổ ràn nằm. Cả viết bổ ràn nằm chá. Nhưng chẳng à vây đẹp bịa thả cầm ra được đông tin đi mình bên xâm thái lưu bà trai đọt nâng tê. Cứ bầm non nâng xâm thái tờ lớn nụn chẳng ban chia ca sắc xa thô nâng. Nơi bê khá dương bảo vã nâng nị dày nạ. Bà sân ba mình ban mà sắc xa lầm ắt tư nơi có nông bà thô tê lầm bạc mèn tê nơi có nông rừng nâng dương bạc như vậy nè. Đôi chị bom ôn khá gọt lầm bạc có thăng cho mạch ba này dây ta con so cứ ca mà con thử ấy. Cho tha ca mà con đấy trong bành dây ta con so thử ấy. Tha dương lầm bạc nâng bình dù đầy sãi đầy xa phụ quát bình bán dù. Pi sập hiếp này pi đại kế ốc bà má bạc chi cương à lăng ca ôi bà rù đẩn đấm. Sẽ có đấy để tha nơi bê để con xó vì miền thân nằm bư. Cả nà miền thân nằm bư, một tới cứ mà nốt tự ổn rài. Quanh chả ca mà con đi cứ thờ, vì thơ ở miền ổn rài. Hồi trước bạch nhân thù ly cứ gà lê, thì ấy tha ta gà lê, mong nó chẳng bạch tha thù ly thì ấy. Tha lông bạc mình tên xâm rạp nẹ để mình bàn riêng. Chẳng bàn chi nơi bê khá lạc, xong bay bịa ta thom mẹ ta tê. Bịa ta thom mẹ ta tê. Bởi nẹ đây mình bàn riêng thô dương nông bảo bạc này vậy nè. Ủa tự hò thả bê kia là bê xa mạng thăm bốt bảo ơn xâm thái thăm mô bọc bèng gà mê thăm mê mô sê tha mô mà gì. Dương khơi bê ta thăm mê chân mên. Vâng đã thăm mê nợ khả nông tì nâng bảo ơn xâm thái tự lỡ chết ta sát cả thô. Mên xâm thái tự lỡ rừng ấy thì chết ta sát cả thô. Đại tha chết ta sát tương lai miên chất chia bảo thiên miên chất chia thống xâm rách ở chất. Nhưng chẳng đọc bê thăm mê được nếp bảo ơn xâm thái chết ta sát dương bê ta thô thô ta tê mình gặp. Với thô ta sát ta. Ưu tổ hô tha, bảo ông xâm thái cho thâm mô hạ vê ra cả tế thâm mà chờ rằng thô thô đây bảo ông xâm thái cho thô rạ xa bộ cô nè bộ vật thô thô nó xâm thái tổ lưu sách cho rất thật thô. Mình bên xâm thái lưu chết tổ sách cái này. Cho nên bên bảo ông xâm thái cho à cụ xà la thâm mê áp chia cả ta thâm mê cụ xà la thâm mê à cụ xà la thâm mê áp chia cả ta thâm mê được nông tin xâm thái tổ lưu sập hi vẹ mình bên chỉ sát mên chi bộ cô chọc nông át ta ni sát ta ni chi vẹ nó. Vì men chi bởi cố men chi viết men chi viết nhiên. Nó giống đá cái lô chùi. Cho bởi sân thom mê nó không bê cái lá. Bà ra chì ca thom mê. Thom mê đấy bởi nạ bát. À bát bà ra chực. Chẳng bà nạ bê cái lá dương từ giờ bị mau này dây mà mắt mà ngốp. Ồ bát nà. Ngốp cả la bát nà. Chẳng bà nạ ca sắc xa lầm ất được nông cột sạc nà đi. Bông bông tầng. Ồ nơi bê để bông bông riêng. Trớ tờ riêng được nông bày đọ phóng. Mưa ta cả tha mưa đầy cả bọn chẳng ba nó có nông chậm nói khá ưu tổ ho thật bị không đầy cả tam người bất đầy cả mình đợi giờ mà bè thế và sân mà bè đầy cả làm bạn nó đã bị pru đầy cả con tay chi sẽ đầy đầy bẩn vô tiền sắp và vô tiền ắt nơi không ạ ta cả tha chẳng bay đợi những ai bè ban ạ ta cả tha bè ban mà bè đầy cả tức vạ dập mỏng bạn sẽ đạp cái này bị pru đầy cả con tay chi sẽ đầy mũi đầy bẩn vô tiền sắp từ rúp bẩn vô tiền ắt từ rúp vô tiền chân chỉ nẹt rúp nơi khăn đông sạch đây là bà ta cả thà. Nhưng bạn đây cá cái miền prae ta ngọt đi. Cái ai prae bàn khăn đông chùm nói chùm khăn là bà xà rát khá tư ấy tức. Việc khăn tư chỉ bị mũi bình dùn chắc bà nà ca sắc xa riêng sâu nâng ạ. Dương tư riêng tăng bây đó tên ta cả thà tăng đây cả. Hai bà sân bà dương riêng ọt miên cụ mẹ cha khăn là bông bông khá khót chê phì xa khám ai. Khót an phì xa khám ai hay khót ọt miên mô lọt than cư nơi khăn đông bị sạp tế lùm bạn dày mền tên. Ông ta hô bông ôn dương khơi bịa ta nở rìa sạp hô thôi chăng. Khơi nở rẹt mà nụ. Hãy đọc bê à sạp hẹn nó thật cô. Rư chăng ta bông cả vẹt thật cô. Mà nị bông cả vô. Nhưng chăng bà mà nị cô chăng.
bố mẹ anh chạy nè vì bố mẹ nâng kê mânu bông kê vẹt mên bố nâng kê xâm đáy tờ lơ thá sạp cho con át thá sẽ thắt tờ vì chạy con át thá bà xà chân mânu bông kê bố bè thăm mânu đó bó xà nè riêng xà phố ai bè thăm mânu đó đó bó xà bố rè xà chạy nhé mên bó rõ á chân này bó rõ xà hà mạch bó rõ đó bó xà nhưng chân tố tài con chá xô thơ thơ mạch ai dù thà mân đăng đi bố bác nâng kê dù nè ไปปรุมนุษย์យើងត្រូវការសិក្សាលំអិតពីអតកថាពីដីកាពីបត្រៃបដកទើបយល់ដូចខ្ញុំកណារងៃហ្នឹងចាបាទពេលខ្លះកណារទៅផឹកកវេគេជជែកគ្នាពីរឿងនេះពីរឿងនោះក៏ដាស់ពេលខ្លះកណារនិយាយតទេនឹងទៅនិយាយតែម៉េចវាអត់មានមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការយល់ពីបៃតងអតកថាពេលខ្លះគេនិយាយពីរឿងពុទ្ធសាសនាចេះចេះ ពេលក៏លោកអីយ៉ាងយ៉ាងទៅកណ្ដាលនឹងនិយាយតែមិនខ្ជិលនិយាយទៅមកកណ្ដាលគាត់ណាស់ស្ដាប់ខ្ញុំទៅផឹកកាហ្វេឬក៏អីទៅនឹងនិយាយតែមិនទៅតបតែមិនទេពីព្រោះវាសំខាន់បំផុតមនុស្សយើងតើវាមានមូលដ្ឋានគ្រឹះខ្លួនឯងឧទាហរណ៍ថាលំចាស់ចង់ចាក់ទឹកចូលក្នុងឆ្នាំងតើតែឆ្នាំងនេះវាបើកម្រើបដែរបើវាចាក់ចូលហើយលំចាស់ចង់ចាក់ទឹកក្នុងក្អមមកក្អមវាបាត់ចិនចាក់ចាក់មិនចូលបើយើងមើលទៅក្អមមិនសូ
bực om bị bật chật hỏi chẳng pê khla khom cả na mình chia yếm chặt tức đừng om để bật chật đi cả na mình chia yếm chặt tức chỉ mua được không năng để bật chật đi vì pru bị bật chật ai chả mấy cái bìm trầu này chẳng phải chả tao mong còn là sắp sắp cái thứ bảo này nhưng đừng chả cái này con trai là kêu đại gia tại bờ thiên là bọt nắng vì tệ tôn từ nâng ca chỉ che tràn chỉ biết xét cứ không chấm nào bờ sáng hay nâng bột bò sạt môi chấm luôn để quạt bàn sắp xa khla khla tới chỉ biết xét không sùng cung để riêng tu sân lại với chia môi chấm luôn đại mình toàn bàn chân đó nè riêng nơi nơi từ chẳng tới có tràn đại an tại cả là một số lượng màu thì bọn ở trường che bọn ở trường cho hay mấy bạn dừng nơi chẳng hay có là nước vật dương máu người tràn hay bên này cho từ tay từ tiệt từ cho cái rồi hốt từ đó như vậy em pi riêng thà mà em pi dương nơi tại bậc căn cho chân đôi chỉ sọc mà dương nơi tại bậc căn cho từ đam rồi bỏ đam nhưng mình cài prai mình à thì quá từ dương rút mình toàn cái nè mà hai diên tới kỳ rốt tới kỳ ạ vì bỏ tới ấy đó nè và tế chương đưa ấy chẳng tới trong chùm nội nâng ta lục rưu ai chui bằng hợp bằng tích vì dù là dương ai dù bàn ở sưu dù lần tích tớ ta ha ta phiếp khó khăn này mà hai diên nâng thê rồi viết để ta thê rồi viết nâng nâng ngọp cả là bằng nâng tớ mục rùi tế mình ạ vì bỏ tớ tế hay mà hai diên nâng kỳ ạ vì bỏ đó nè hay nè lục rưu ai vì dù lần tích bàn đi thôi anh ấy vì chỉ tu sân nạ này bục khul mà nẹ bà sân bà miền à chia sài bài ná nâng có tự tạm bài nâng bán bần tế chung bù thô à bút sát sân á cô bùm nóng rô bò bè sà mà sàm bút nông bút sát sân á cứ bị bùng riêng cứ đầm bây rùi bọt chạy tục mình bèn bờ bật tất đầm bây bọt đạ đôi chân ấy bình đại bệ sa ma sam put đại bảo ông bậc ca sam đại cứ miên bẩm long thông bẩm phật cứ đầm bay chầm long sát thoát lốc ai prate bát tam đại miên nơi sa ma tự thể bậc bậc tử đầm bay rui phật chật thục chẳng được nông ca ba nơi bệ đập biến cứ chỉ ca rồi lốt cứ chỉ ca rui phật cha nữ kể lại sa vật đã cam vật đã nâng bị bạc cả vật đã đời trên thô là bao bề sa ma sam put chỉ âm mà chắc cứ bằng riêng đâm bay chân chặt tục phần tai mà nu dương trả hơn tai kết ở vậy tôi phần tới đâm bay tầm rơi những cái này luôn này tầm rơi những chỉ vật luôn này u tơ ho thời dương trăng bậc cút bậc chén chỉ muối nắng ai đôi mà hai diệt đời xa rương ấy rương thông mầm phật đời xa ca bậc cút bậc chén như là viên sát na sinh sinh hai con ông cô bầm đòn muối đầm bấy tiên bò ra sát dược mớt ai khương chi bạ ra màn thông càng trời anh nâng ạ đại thà bò ra sát căn để chán bò ra sát căn để chán cầm lăng căn để chán mình này thầy dưỡng bàn thập sai Phật sát nát bán căn tại vì sai thầy nhưng chẳng đại sao rương ra này ca bà cút bà chên chỉ mua nâng rương sát sát nát priêm phò rương ra này ca bà cút bà chên chỉ mua rương xem xem phong trâu
bạn đi vót luôn mình tinh mà đo mình tinh nó rồi hốt nó sao để chúa tai bà bột đi nơi bê là thô à nơi cái đông mà hà diên dương sạp lùm bạ nâng sạp nè đại xa đại xa bê là tới đâm bây tùm rơi ca rồi bỏ mình nút bê là phì xa đàm rồi bỏ thô trâu nơi chi bà xa bỏ lấy rưu nơi chi sẵn sạch rạch hãy sạp tà nông khí chê tà bỏ bè tới đôi tư tư chì mà hà diên nâng tư chì bà xa chân tư chì bà xa chì bôn xa gò rê ở tới dù dù sạp lên bàn mà thô đúng nâng nâng nà để bởi vì nấy nơi ai bà hạ bà hạ khí là bà nà thô căn này trời tới vì pro ở miền biển đảo cứ bắt bằng thằng nào nhưng ban đây Phật tử sa sơn thề ở Việt bởi dưỡng cứ miền ca và căn cù mua chục bạc luôn cứ tư là xa nót cầm nết và xa thua là xa vì nấy hai tự đai vùng hot cứ đầm bay rồi hot chặt thục với mân tầm khăn trong là tha tê miền mà nuôi tràn ban tràn tầm khăn vùng hot sực đây ngọc này sơn tệ bọt là bởi dưỡng đại dưỡng ai tự Phật tử được không rương sa mạt tập thể ba bất tử đầm bảy đầm na đây à đây giống như bà con ông phẩm bảy nè mình cao bồng chậm rãi chụp tiệt tơ chỉ mua nâng vipassana cam mật hà này nè đây chỉ biết bồng riêng đầm bảy sa ma sam phật nè đầm bảy ban mẹ nâng phò này chỉ cô sầm khán à nhưng chẳng à riêng paraman thật trơn tơ dương para vót chưa ta update tơ ao vu đây vu vu tơ vu vu tơ với tơ căn vu vu tơ miên bồng tơ sa sơn miên đầy chmuôn dương đầy chmuôn nâng bồng tơ sa sơn đấy vẫn nên miên được cái nông thô a thì cái nông bậy đỏ ta cả thà đây cả ót tầng o dù dù sao tôi bậc cách chừng à về cái là tới bố của ông bậc cách nó còn ông bậc cách men bố trầm trời tam thô tam bên đây ấy xong bây giờ về cái là sốt nhát ở trời bậy buồn pram của môi ống có sốt nơi ta à giang nia cô à giang nia cô à giả smart ta à giả smart tao ta sa sa ông bậc sam bậc ti bậy khao như thế lúc bây giờ lúc bay on mình từ bay kha mình là giang nia kì ấy nè mình là mây nia kì ấy nè on từ từ giang nia cô ôp bậc cách như vô bu của ôp bậc cách say ma của ôp bậc cách riêng thoa của ôp bậc cách áp bị thom của ôp bậc cách đang dân tới mua Phật tử sa sơn còn tận nơi khẳng cậu gì vì miên miên để mua thập Phật Phật văn tế ta bị khâm Phật bậc cách vi bảo hồng đối đam chư dân gọi nhưng khâm ngang khâm đồng vi bảo hồng đúng không đôi tia đại dương co sang tới vì chết là thông thông ngang cái bên mua là thang cứ vào ọt miền chân chấm nói từng on nâng dương lầm bạc nâng địa vậy nè chân dương công tư chọn cái pre thu vì nơi là bao pre samà tập bờ dương phơ mình bàn dương phơ mình bàn co dương thật thương mới dương thương mình bàn còn tái thu vì nơi dương tư này dây ra xa rồi đại u tơ ho tha sạc hạ bọt chấm nói nâng dương phơ bàn thế còn tay dương tư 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 xê tư tam chùm nói chung ai trớ tam thua tam vị này. Ai trớ tam thua, ai trớ tam vị này. Ai trớ tam lẹ cả nạ thạ bay đọa tư xê mấy, à ta cả tha xê mấy, đầy ca xê mấy. Chân ba là sọc mai dương. Ai tờ miên nơ phê khá riêng bàn tích tuổi. Bà đại xài phê liềm. Bay đọa nó khó. À ta cả tha nó xê khó hay. Đầy ca nó xê khó hay. Khiêm của nà, con thật cả nà, ta sao, ta con chắc bàn riêng, bông bông bàn riêng, ta sao, con cả riêng. Bọn tay, bê khá là, dương, ọt tuôn miên sức, nơi khá nông ca viên này chạy ta nà khó nà trời đi. Nơi khá nông ca rờ xê rờ phơi rờ bò dương, nơi khá nông ca này dây rờ bò dương, dương, nơi miên cầm rất tâm thạ, nơi khá nông nộ, bây đó nó là xe hình chế. À ta cả tha nó thả hình chế. Đây ca nó khai hình chế. Đây ca nó thả hình chế bàn. Còn tay cầm rất nơi chùm này chết đăng là bỏ dương á. Dương mình tuân từ vi này chạy thật bây đó nó là xe khó. À ta cả tha nó xe khó. Nó à ta cả tha nó bàn dây trớ. À ta cả tha nó xe khó hay. Đây ca nó bàn dây trớ. Đây ca nó xe khó hay. Mình tuân vi này chạy chẳng bàn đi. Dương bàn tâm thả. Nụ dây hình chế. Nụ khai anh chê, nụ thai anh chê, nụ thai anh chê bàn. Vì bố ấy, dương mình toàn chi tị bê đà cạ thả rạ. Mình toàn trơ trung bày đọ thầy. Bà sân bà dương ai sốt bà trai bê đọ ba anh tăng bì khẳng đàm đòi chọp. Dương riêng chọp à ta cà tha tăng bê đàm đòi chọp. Group à ta cà tha, group đầy ca, group bà trai bê đọ sốt chung nên cơ nông mô cà bát. À nâng dương ai tư chìm nẹ vi nè chai bàn khá. Tại bà sân bà dương ọt toàn miên sợi tầng o. Hay tư nâng bà riêng bàn tích tuổi. Hồi rin bà lấy bàn tay tử. Tớ nó mà chọp tử. Vì sao tớ mẹ ăn tích tử. Miền cuốn tích tử. Sở mòn nó rin bàn mà mắt tử. Đầy ca tớ nó mà mắt tử.
vị mặt tệ và đồ tình tích tử vì đi diễn tích tử hãy xa tao viên đi chạy ta đi khó đi tử đi khó đi tử mình toàn tê dương mình toàn miên sức viên đi chạy dương dương trâm ta ta cặp bì ninh dây chê cặp bì nung dây chê cặp lại ninh dây chê cặp lại ninh dây chê bì bù dương mình mến chi tì bà đạc thả rạ dương mình toàn bán tổ tù sqoal chắc bà lọt tê chẳng xong ai con chạp bông ôn môn viên đi chạy môn dây ấy xong mê ta prong bà giác bê khá cứ chỉ ca mua bộ phút đi ca bọn ông xót xa tới tầm mong. Mua bộ đi ca bọn ông xót xa tới. Đôi, bê khá tới khi ông ngã chết tình nước khơi. Bê rương, bê khá bởi dương xa nằm mọt, niềm dương chỉ tăng, tăng khả nạc niềm, mập liêm, luôn ấy mình ấy, để bê khá dương lược lăng tha. Dương đi chi đầm nang, bà mạc ca sập bạ. Dương đi chi đầm nang, bà ốc bà lây. Dương đi chi đầm nang, ảnh non đây chân tức. Sắp tới đó bây giờ ghi nhận đi đã tin đi kệ bay nó cho nó mình thu về đây thì vậy hãy chúng ta bỏ bớt prakasapa đo chấm ra nói bệ Phật chỉ âm mà cha Phật ông trung tra tha bục cô che tư vi tư che người bỏ ông thà nó người ta na ông thà nó an ấy an dương gì tăng tăng gì ca sapa chỉ ăn non chỉ ôp lấy nó mày nó bê khla proyat vi tư chỉ miên tu rô tai ở vây để dương mình bàn thật ra chẳng xâm khăn không phát con cha hai tô tờ riêng ai cao bà nhá miên sạch tệ xe mà đây rồi nấy à nâng bàn chứ ba hai vợ sân về dương dây tô tô cái đi kích tô tô cái đi thả tô tô cái đi nam đừng cho lời cho con cha sa thụ ở con tràn cử mà lực lang này còn được thay đậm bay ở Phật Bồ Tát dương này sa đạp bồ dương này khi Phật Bồ Tát này sa đạp tràn đang Phật sang ấy đậm bay vô tới chỉ cái tịch cả bị chà nam bên tha vậy để dương vô mô tịch chế ní có sắp tới tự vô tam rồi có mình men về tị cả sa đây phần tổ than này riêng thọ đôi khi ấy thế này còn được thay dương từ tự cả bị chà là nà từng ở khi ấy chấm pu bị ní cả pra hay chia ca bật lục rú tệ tôn nâng rương mà hạ diễn tệ tôn thề được biết được lục rú lực làng chẳng mà hạ diễn tăng cấp bật đất phật sát na giới khmien ca bạch bạ tê là về cõi máu diễn đang bay nâng cư bật men tại về miền nước nông đồng bằng sen sen còn đây dương nơi tệ thưa ca chỉ mùi khné dương ắt chluk khné tê dương ắt chluk khné tê tăng bị đau máu còn là thà về tật thể khó khné khác nông thua nông bị nấy khác chẳng thế về bài bị đà mà hay sau mấy sớm mai bài chỉ ban chẳng có dương nơi tịch vừa ca chung khné chẳng còn thà dương có o con đo mà hai viên đấy để bàn sập sai Phật sát na tục căn và tế xem chẳng thế chỉ lươn cha bảo hai chẳng rú đời xa vừa dương châu từ bốn về trâu của mà của mô bà man sẵn này về toàn châu đo sạch cái đây ấy vật bạc cọt nó thế chúng mình tham gia chăm pi ở bờ này sợi ở bà sư ca đại quạt chi bát thiên đặc nom số bát đại bị đạo nội phật kia nưng năm nay chơi năm pi đập bầm pi hay đập bầm pi năm qua rung lắc bầm pi bóp bài hát tập bông nưng rồi bóp bài hát tập bông nưng ở phố của bà quạt chi bát sang chân chít bát sang tì bể chi ripunchi bên niệm tảo cô nưng ao ấy con sợi nưng nóm bất tử vật chân tập tịnh địa vinh từ sọc đào mình còn xây bà ska vàng mô nâng gọt chân diệt Amerikan ở phục tì bê nâng nâu đà mạc khô lệch gọt bà ká sọc chì lại thua nâu Berkeley thì còn Berkeley California nâng ấy ở do thua từ bất kỳ dì vinh của bất kỳ dì nâng bạc thua chừng bờ rôi chân nam hay ở miền dùng lên thua thế ấy ở phục bạc quạt nâng bạn thà con sấy từ nón thề đồ việt và sang thề đồ việt nâng đại miên bệ thua đàm original tripitaka như thế cũng đại miên bệ trai bị đọt đàm nâng một căn phật kỳ diệu vinh rùa bệ trai bị đọt đàm nâng từ miên ất tỷ pol bật bậc cấp như thế cũng từ miên ất tỷ pol bật bậc cấp chỉ biết đàm là ba bệ đề sanh sam phật chánh bị phật kỳ diệu nâng ấy đó quạt kịch hả quạt ngon là xây tới thề đồ việt này xây tới chia bảy đoạn đài ông xây tới chia chẳng hết rút phù quạt chia nẹt can Phật sát na vệ chỉ để diễn quạt tị bệ nó có đăng bị đám có đăng thả vậy tới chia thề đồ việt đấy hay đăng nom thề đồ việt đang trôn mau Phật kỳ diệu với nhận mây hay bảy đoạn đài ông đang nhận mây thì nè ai phần đại cai mở bàn ở phố cát này nom tới ai phơi sáng cái tiền phơi ai niệm môn phơi sáng mau chẳng tới bàn rồi hốt đó cai chặt đam sờ trai bị đặt năm tỷ muối năm tỷ bòn tụ muối
miền đã pi rồi hai sập nẹt đây và tăng và sang tăng và sợ châu rùm chỉ sẽ cứ nẹt nói chung bình bột cái gì nè hai bàn bắt đầu mò pi pon pal pi pon bấm bay ra hôn mà đào bài chụp bàn nước đập bấm mùi đập bấm pi lợ mà này cứ mình nói châu rùm chả pi bấm pal tới bấm bay pon nè thế nè cũng chả ăn tới hay chẳng sụp bay nẹt prai sát na về chế đại diện đại lục tu sĩ sụp hậu tràn mệnh tên nở về chế đại diện nâng hay lục chiến đại prai muôi lục miền vọt tràn nở tu tiếng bị phục lục phong còn nếu từ lục bàn bị yul côn sợi để tha chiến nẹp bẩn to bên con ông ca nòm bộ Phật sát na từ căn Phật kỳ diệt có đôi chim mò lục hàng lệch nữa tha ai nòm thề rồi biết đại miền bị đọt đào những cái group để miền bảy đợt đám nâng màu chỉ cả sập sai chỉ cả lực lang chỉ ở thì phố rồi bảo vệ mà sản phẩm bật bật cọt từ trên hai số mỗi một bộ đi sát bạn đăng thả thề rồi việt dưỡng cứ dược mốc nâu về xa ra trẻ nhiên rồi bảo vệ mà sản phẩm bỏ ấn ở miền plot bỏ ấn ở miền dưới lâm bỏ ấn bỏ ấn ở miền stepster bỏ ấn ở miền dây lên thế cứ quay để bỏ ấn xâm đánh mỗi mùi bỏ ấn mùi bỏ ấn cứ chỉ việt bật miền bị giói bật bật cọt hai chỉ bịa đài nòm một nó cả trả đằng mềm tại mà đó mình mềm chỉ bịa lên sai hay mình mềm chỉ bịa trầm tại con ông lục này đấy cứ sát tay chỉ bật bật được vậy chứ chỉ bịa nòm từ căn tới nó biên tầng ó mặt na cái đó ở môi na cả đã trên chỉ nhẹ môi mũi sát tay chỉ phơi từ căn tới nó biên tầng ó nâng ao tới chỉ bịa rồi bắt đầu mà sản phẩm chẳng hai bàn nẹp prai lô hàng lệch nè nẹp prai lô hàng lệch sập ngay nè cứ nè đại phật đại bát bị đau mơ sát na mà hai yên cái đói châu phật sát na tam bảy mà hai yên vệ chế đại yên như na cái đói ti bẩm phật cứ ro mà rốt mà rốt thề rồi việt tổng họ hai bởi yên sắp xa phật sát na ở chỗ bát lo kê miên bị thi môi thà phật san bờ này anh sắp xa ở chỗ bát lo phật sát na về để do phật đại ca mùi bỏ rư mùi kia tha mùi ấy màu nắng này anh tự xoay như rốt sạch chạ tưởng buồn con ông kia tha nắng vụ thì họ thà mình nô bọc em cái mía thòm mía mình nô xe tha mình nô mà gì chẳng ba này anh mình toàn xoay như rốt tục cái sạch chạ sử một tỷ dạ sạch chạ này rốt tục sạch chạ mẹ cái sạch chạ nông kia tha nâng khơi thế ba này tha này anh nó hoàn toàn chế Phật sát nà tê còn để vô tình gì tỏ tỏ tê chẳng nét chẳng cứ bộ Phật đi ca bộ Phật mà sám Phật sắp bằng cọp nơi bên này tiền nơi nông nâng tê mà đó mà cọp nơi ở đây giờ sạch chạ thôi nơi nông nâng tê mà đó chẳng hay chi bà cả môi để bột bỏ sát hay được lúc rưu lực làng vì thà dưỡng tâm miên sật ấy thà vị nị chai thà nị khó nụ trấu xong bây bật khô xa chá lúc chùm lòng bà ta à thà kà máu lúc rưu dưỡng mới lúc đọ vị nị hát ấy bàn dùm môn có lúc nạ thà xê xùm em gửi lẹ vì lìa xin ấy có lúc nạ thà xê à thà xa lạ nị có lúc nạ thà xê bà bánh dì xô tử nị xà rát thà bà ca xịn nây mà nâu rạc thạc phô rà nây bà rà mặt chù tì ca ai đó bây giờ lại tha thì bài rương rương sát na đó là thiên rương cái rương nikai rương sùng cây nế bị sẽ khoai cái nế nào cái này là đội nế thì đôi chia rương rọp cái on đó là thiên Phật sát na chân kha tha một quan chín năm tới ở bây giờ hoàn là lấy nhai miền đà na kia miền ấy ta cái tha kha tới tha ở tại bờ đệ sam bị tia rồi có phải nhiên chẳng đấy lúc lơ mà tại lúc tha anh cô ta thiên là các lúc bồi chứ sang yết đập thiên các lục bồn chế mạch miệt thiên các lục bồn chế vị này dẹp thiên các lục bồn chế hai bàn lục màu sờ mà lục ở bàn vị này khai tham môi na con môi na trai tề còn đấy phần sân chế miên chủng nội khác để lục bậc cát mà rồi phía rồi lục thẹ at the now mẹ tị già và tam cùng đất rồi bọc nhóm anh đi chế anh nói cứ lục đặt từ xây nên hay dân chủng miên sân ấy xem rách lục chỉ dân tham bia rohan của bạn ấy một cô sẽ cha để xa miên cái lạnh khác từ xe tới đôi chân ở con ông Phật khổ súc bát hàng trong vì sao thì mẹ ấy anh nói từ xe thay em cái ấy thay lục chi bệ hạ ra giờ mẹ trai rồi có này khác thay chi bệ hạ hoàn này khác chân bát tái bây giờ mơ tam ni cô mà vay chân hàng trong ba lô món ấy sầm rập má bỏ prai cầm pi ni cô vay chân ba lô bỏ prai càng khá nâng để lục từ xe luôn lục toa thay nẹt để từ xe sầm phao nâng cứ nẹt đây sầm rách nó sập tập bắp nó con ông ca nó còn nhiên á, sệt tập bát nó cả nhiên nó cả đắng đối với việc bà con đây bà đệ sam bà tía đối với mình miên là nè, đối với cái gì bà cái gì bà hoàn thì mình nói còn lại thay dương sắc xa bà to từ tiệt tử hai chấm phu ca sắc xa bài nâng với cứ được biết sắc xa bài tụng nợ tại mà đó
chỉ biết xét cứ nấu lô hàng lạnh nấu sả rọt làm rạch như chuyện đào mình chẳng sắc xa thân nạ bẩn đất là kêu sắc xa thân nạ bẩn đất tem mà đón sôm bay thân nạ bẩn đất hái coi dương ạt ai sôm lại tha ô anh đi khó hàng trâu đây vừa thì họ thằng là kêu trang sao chỉ đưa pi rừng ấy mùi chẳng thưa research thưa xe nó kẹp ở bát thân nạ bẩn đất ấy mùi là kêu ăn men thân nạ bẩn đất men tơ vị này chai men tơ test na than thì bài phô thế nạ bẩn đất nó cứ do máu thằng ô chấm nói nấy nè prai cái sai chỉ được mất hơi nhẹ, họ chấm nói nhẹ nhẹ, hay do máu cu con do mo an cái này từ bên từ máu, hay dưới ăn miên sệt sầm lại ăn miên sệt bị trâu mà tệ luôn ai nhỉ, bớt sân chỉ bị trâu mà tệ luôn ai, thà ở nông viện che, ở nông viện chó cứ nó khép bộ bát nạ bẩn đất nó cứ mình ai ao chọt chia sẻ thả bò đấy, bắt ao chọt để mà đó, anh nó thà nó riêng academic maintenance nè, academy nè, riêng thà bẩn đất nó cứ cái trâu ơi trâu ơi che ở chế cổ rốt sách rồi ba nẹ nịp bồn chế cổ rốt sách rồi ba tùm lấy để cái khom sẵn ra điều màu nâng ai tùm lấy hay dương miên sách lược vô máu an lược vô màu chỉ cường an bằng tay dương ạ toàn miên sách xùm rái thế vô dương nạ bệnh định nạ lại thế chẳng nét anh nâng còn là ca lược đang đầm bầy bột bò sạch dương cùng ai dương chất phá chút coi chả này rủi chung ca dương riêng sốt thì tới dương thảo chạy thay riêng bản năng chạy thay hay có đa tu với chuyện nè tới hay tớ đọ bỏ sài bỏ ấy chẳng tới phía chả nát tần nào mà tể chỉ ca dô khơi nhỏ bọc luôn ấy bất tay thà bè nẹ thà nè bè nẹ thà rồi có bè rõn nẹ thà tại chẳng tới vì dương sẽ đạp tới ai tớ là bấy thì mỗi là bấy thì phía miền nằm nè miền sật chẳng vậy tớ trời tụi nhận nhóm lưu từ lục là bay hay hỏi từ lục tha mất đâu ấy từ chưa từng học vấn đề chúng ta ăn men chỉ bị rồi bắt đầu mà sản phụ tọa từ sau nè chẳng là đang được nông hà xây nhà nhiệt để sốt nắng bọn ông tha bọn ông sụp đầy những pi rương nè nè để chờ là các bạn mình xua bọn ông tha sạ mà nạc cô đóng nhóm lưu máu tha bọn ông bạn để xe tệ đi nấu ca bạn để bắt từng tập bạn từng buông chẳng tới tập nè rồi bạn để bắt tập bạn thua từng buông buông chẳng nắng chua tập buông trầm trầu tế rồi có buông mua bằng cách phải cố đảm thế ấy còn cầm mà cha nắng kiếm chẳng mua bằng cách chế cái xu thế bọn ông tha nè khá mua bằng cách cho tha cột từng sòng từ mỏng nhưng nè khá tết của buông trầm trầm trầu tới nè nên cứ bọn ông có bọn ông sầm đây nè khá nắng cứ buông mua bằng cách bọn ông từng sòng tới mà đòn nè nông rừng khá nên dừng mơ nè nông mà hà xây nhiệt độ sâu bị đạo lý đập pram tới thời nha có nâng ngay dừng nghỉ dây ngày nay lần chật pi màu ngay niên sầm đùa đá phần sầm đùa tim mũi nâng tẹt to nửa rừng an trai nâng lúc rút lại bị sập đá môn đại hai còn gọi bật thèm rừng tham mình mỏi có hoa sổ tơ bật thà sổ nâng vườn trâu rừng có sổ đại trâu bình tơ mày còn nơi tục trắng nâng lúc rút bật thà thì bài tràn hái hay nâu miên bay sầm nua tiết phần chlai mình ba nít cứ dừng ở mong hay mong càng để chết thái nên chẳng nhầm cái này mà nâng hót sầm nua nâng tốt hay nâng chlai nâu sạp đà cào chọc vào nâng này chẳng ở con chá này sầm rạp cả chỗ rùm sạp nâng tạm đàn dàng chá ấn rồi bỏ sầm nạp cả nạ con chá nhịp nhô bột bòi sạch lúc rù trong cao dừng miên ấy hay sạp đà cao lúc rù trong dây bằng to nó không chùm nói lòng đạp cũng nói rồi có lúc rù trong đạp thiên là bọt mấy nhầm lòng chá phật sân bà dương lực bì sạc khá bọt mùi mùi về nhá tâm rùi tế chẳng nâng riêng cô sân kỳ nia thà bà thăm sân kỳ như thế đấy bên bà tòa bì bà thăm rai chất tư hay khăn ông bà bình đấy chạy chênh bà man khăn ông bà sốt chạy chênh bà man nhưng tâm chứ sân kỳ như thế tạm đạt tới dương bà bà khăn ông bà thăm sân kỳ như thế nâng bên mình dây thợ bà thăm rai chất làm bắt tu đi dạp rai chất chạy dạp rai chất chạy tốt tập rai chất tình chẳng nâng chết đối dương như chết khăn ông bình đấy nâng cái thăm mình từ mà rồi thế dương chế cái này ní miền này ta dương nâng riệp rập chập tẹt tơn đàn lử nâng công ca sang kia gì này tới ban ôp tàu bị phèn ôp tàu phèn miền bờ man phin bờ rẻ hay ôp tàu máu ta hốt đó tới phải bà rạ chân cái pin không phải vì nấy chạy chân bờ man hay bờ sâu đang dần man chân tức còn vậy bờ sâu còn đau này ca sang kia ní bờ bọt bờ đàn non riệp sang kia ní nơi prum chỉ là sâu tít tít chân máu hốt đó phải thòm đấy vậy nhá
បាទសាធុអរគុណច្រើនជាពិសេសគឺកណាគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានចូលរួមតាមដានស្ដាប់យ៉ាងច្រើនកកកនៅក្នុងថ្ងៃនេះអរគុណនិងអរគុណណាស់ហើយអរគុណច្រើនចំពោះលោកគ្រូដែលបានអធិប្បាយណាតាមក៏ទៅការនិយាយហ្នឹងមិនតាមពិតទៅយើងនិយាយពេលនិយាយ យើងនិយាយពេលនិយាយយើងយ៉ាដឹងថាហត់ទេតែចិត្តនិយាយវាសប្បាយចិត្តរីករាយ nhiều tới bên đây bà phê chốt nó vẫn đang thở ô ọc không lặng này ta nè hợp này pi máu mình tay cái gì như vậy cứ hợp này ọc không lặng này ọc con trai này là cứ đại chấm này tiền pi vật li chấm này tiền cầm lặng cài cầm lặng chết chỉ biết sẽ cứ cả sai chưa được bao lâu rú nè để vô mọi dây ba này mình làm một đôi dây tơ mòn đấy cứ tơ cả sai chưa được trai chấm này đang muốn trai tơ lùm tơ li rồi chứ nè xong chúng tôi được rú có lại sắp lo sắp mà tiếp lo អរគុណអង្គអរគុណកណាកុនចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នេតិប្រត្រ័យនេតិអសរសាស្ត្រពុទ្ធសាសនានិងប្រពៃណីរបស់ពុទ្ធកសមាគមផ្សងខ្មែរយើងផ្សាយជារៀងរាល់ថ្ងៃសុខនេះជជែកទៅលើប្រធានបទបឋមសង្គីញាណីគឺការចងក្រងព្រះធម៌វិន័យដំបូងជាមួយនឹងលោកគ្រូធម្មីនុនិងខ្ញុំបេណាតមកភិបខុសធម្មសេរីប៉ុន្តែក៏ដល់ពេលវេលានឹងបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះឯងហើយនឹងជួបគ្នាសប្តាហ៍ក្រោយតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលណាស